Мы лъэхъаным инэшанхэм къарыкӏырэр зыгурыжъугъаӏу. Тыгъэкъохьапӏэмкӏэ ошъуапщэ къытехьэу шъулъэгъумэ, ощх къещхыщт занкӏэу шъоӏо, арэущтэуи мэхъу, ариӏуагъ Исус цӏыф купышхом. Къыблэ лъэныкъом къикӏырэ жьыбгъэри къепщэ хъумэ, фабэ дэдэ хъущт шъоӏо, арэущтэуи мэхъу. Шъо, нэпитӏу зиӏэхэр, чӏылъэмрэ уашъомрэ ятеплъэ къикӏырэр къыжъугурэӏо, мы лъэхъаным инэшанэхэм къарыкӏырэр сыд пае къыжъугурымыӏора? О уидэогъу узэрешӏужьыным ыуж ит. Сыд пае шъо шъушӏэн фаер шъор-шъорэу зэхэшъумышӏыкӏыра? Гущыӏэм пае, о уидэогъу уригъусэу хьыкумышӏэм ыдэжь узыкӏокӏэ, гъогум шъурыкӏозэ, узэрешӏужьыным ыуж ит. Армырмэ уидэогъу хьыкумышӏэм ыпашъхьэ уригъэуцощт, ащи хьапс ухъумакӏом уӏэкӏилъхьащт, хьапс ухъумакӏоми хьапсым учӏидзэщт. Сэ осэӏо, аужырэ чапычыр отыжьыфэ хьапсым укъычӏэкӏыжьыщтэп. Япшӏыкӏущэнэрэшъхь. О уипсэкӏодышӏагъэхэм афыкӏэгъожь е ор-орэу зыбгъэкӏодыжьыгъэу мэхъу. А мафэхэм цӏыф куп Исус ыдэжь къакӏохи, Галилей цӏыфхэу ӏэшъхьэтет Пилат ицӏыфхэм аригъэукӏыгъагъэхэм якъэбар къыфахьыгъ. А Галилей цӏыфхэм алърэ якъурмэныпхъэ ылъымрэ зэхэлъадэхэу Пилат ицӏыфхэм ахэр аригъэукӏыгъагъэх. Исус ыдэжь къэкӏуагъэхэм ариӏожьыгъ. Мы Галилей цӏыфхэр арэущтэу зэрэкӏодыгъэхэм пае, Галилеим щыщхэу адрэ цӏыф пстэуми анахьи нахь псэкӏодышӏэхэу шъогугъа? Хьау, арэущтэу щытэп, сэ шъосэӏо. Ау шъуипсэкӏодышӏагъэхэм шъуафыкӏэмыгъожьмэ, шъори зэкӏэ ащ фэдэ къабзэу шъукӏодыщт. Хьаури Силоам зыцӏэ чӏыпӏэм ит унэ плъэпӏэ лъагэр нэбгырэ пшӏыкӏуеу къызэтеуи, чӏиукӏыхьагъэхэр адрэ цӏыфхэу Ерусалим дэс пстэуми анахьи нахь мысагъэхэкӏэ шъогугъа? Хьау, арэущтэу щытэп сэ шъосэӏо, ау шъуипсэкӏодышӏагъэхэм шъуафыкӏэмыгъожьмэ, шъори зэкӏэ ащ фэдэ къабзэу шъукӏодыщт. Ынджыр чъыг гъугъэм ехьылӏэгъэ гъэсэпэтхыдэр. Етӏанэ Исус мы гъэсэпэтхыдэр къафиӏотагъ. Лӏы горэм исэнэшъхьэ хатэ ынджыр чъыг хэтэу иӏагъ. Зыгорэ къыпыкӏагъэмэ еплъынэу зэкӏом зи къыпыкӏагъэу ыгъотыгъэп. Джащыгъум сэнэшъхьашӏэм риӏуагъ, Мары илъэсищ хъугъэу мы чъыгым зыгорэ къыпыкӏэмэ сеплъынэу сыкъэкӏо, ау зи пытэу згъотырэп. Арышъ, иупкӏыжь, сыд пае чӏыгум ыкӏуачӏэ хьаулыеу хихра? Сэнэшъхьашӏэм къыриӏожьыгъ, Тхьаматэ, мы илъэсым щегъэтыгу. Чъыгыр ихъурэягъэкӏэ къэстӏыхьанышъ, ебз тӏэкӏуи чӏэстэкъон, къэкӏорэгъэм къыпыкӏэнкӏи мэхъу, джащыгъуми къызыпымыкӏэкӏэ, иупкӏын плъэкӏын. Исус бзылъфыгъэ горэу зиузэнкӏыжьын зымылъэкӏэу зытхыцӏэ уфагъэу щытыр шэмбэт мафэм зэригъэхъужьыгъэр. Шэмбэт мафэм синэгогу горэм Исус цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэхэр щаригъашӏэщтыгъэх. Бзылъфыгъэ горэ илъэс пшӏыкӏуй хъугъэу зыгъэсымэджэрэ джынапцӏэ хэсэу ащ дэжьым щыӏагъ. Зиузэнкӏыжьын ымылъэкӏэу ытхыцӏэ уфагъэу щытыгъ. Исус ар зелъэгъум еджи риӏуагъ, Нын, джы щегъэжьагъэу ухъужьыгъэу шъхьафитэу ухъугъ. Етӏанэ ыӏэхэр а бзылъфыгъэм зытырелъхьэм, ар дэдэм ащ зиузэнкӏыжьи хъужьыгъэ, Тхьэми щытхъу фишӏыгъ. Ау Исус шэмбэт мафэм сымаджэр зэригъэхъужьыгъэм пае синэгогу пащэр губжи цӏыфмэ ариӏуагъ. Цӏыфыр лэжьэн фаеу мэфих щыӏ. А мафэхэм зыжъугъэхъужьынэу шъукъакӏо нахь, шэмбэт мафэм шъукъэмыкӏу. Шъо нэпитӏу зиӏэхэр, риӏожьыгъ Зиусхьаным а пащэм, шъуащыщэу зыгорэ щыӏа зицу е зищыд шэмбэт мафэми къыкӏэзытӏэтыкӏэу, цощым къычӏэзыщэу псы езымыгъашъорэ? Арэу зыхъукӏэ мы бзылъфыгъэу Ибрахьимэ къытехъукӏыгъэ цӏыфхэм ащыщэу Илъэс пшӏыкӏуй хъугъэу шэйтаным ыпхыгъэр шэмбэт мафэм шъхьафит сшӏэу згъэхъужьын фэягъэба? Исус ар къызеӏом, къыпэгущыӏэжьырэ цӏыф пстэури укӏытэжьыгъэх, къэнэгъэ цӏыфхэри Исус ӏофышхо гъэшӏэгъонхэу ышӏэгъэ пстэуми апае гушӏощтыгъэх. Горчицэ цэмрэ тэджэпсымрэ яхьылӏэгъэ гъэсэпэтхыдэхэр. Тхьэм и Тетыгъошхо зыфэдэр сыда? къыӏуагъ Исус. Ар сыдым фэзгъэдэна? Ар зыфэдэр горчицацэр ары. Ар лӏы горэм къышти, ихатэ щишӏагъ. Ар къэкӏи, чъыгы хъугъэ, ошъогу бзыухэри икъутамэхэм атесхэу хъугъэ. Тхьэм и Тетыгъошхо сыдым фэзгъэдэна? Джыри зэ къыӏуагъ Исус. Ар зыфэдэр тэджэпсыр ары. Зы бзылъфыгъэ горэм ар къышти, ӏэнлъищымкӏэ хьаджыгъэ зэхипшыхьагъ, зэпстэури къэтэджыфэ. Къэлэпчъэ зэжъур. Исус къалэхэмрэ къуаджэхэмрэ къыкӏухьэхэзэ, цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэхэр аригъашӏэхэзэ, игъогу Ерусалим фигъэзагъ. Зыгорэ ежьым къеупчӏыгъ, Тхьаматэ, мыкӏодхэу Тхьэм къыгъэнэжьыщт цӏыфхэр макӏэха? Къэлэпчъэ зэжъумкӏэ шъузэрэдэхьащтым зэрэшъулъэкӏэу ыуж шъуит, ариӏожьыгъ Исус. Сыда пӏомэ сэ шъосэӏо, цӏыфыбэхэр дэхьанхэу ыуж итыщтых, ау алъэкӏыщтэп. Унэ бысымыр къэтэджынышъ, къэлапчъэр зыщыфишӏыжьыщт сыхьатыр къэсыщт. Етӏанэ тхьаматэ къэлапчъэр къытфыӏух шъуӏоу кӏыбым шъудэтэу къэлапчъэм шъукъытеонкӏи мэхъу. Джащыгъум ащ къышъуиӏожьыщт, Шъо хэтми шъузщыщыр сшӏэрэп. Етӏуанэ шъуӏоу шъуублэщт, Тэ уигъусэу тышхэщтыгъ ыкӏи тешъощтыгъ, тикъалэ иурамхэми Тхьэм игущыӏэхэр ащытэбгъашӏэщтыгъэх. Ау ащ къышъуиӏожьыщт, Шъо хэтми шъузщыщыр сшӏэрэп, санэӏу шъуикӏ, зэкӏэ шъо бзэджашӏэхэр. Ибрахьими, Исхьакъи, Якъуби, адрэ пегъымбар пстэури Тхьэм и Тетыгъошхо ыӏэчӏэгъ чӏэхьагъэхэу, ау шъо а Тетыгъошхом ыӏэчӏэгъ шъукъычӏафыгъэу зышъулъэгъукӏэ, куохьауныгъэрэ цэ зэрэгъэшхыныгъэрэ къэхъущтых. Цӏыфхэр тыгъэ къокӏыпӏэмкӏи, тыгъэ къохьапӏэмкӏи, темырымкӏи, къыблэмкӏи къикӏынхэшъ, Тхьэм и Тетыгъошхо иешхэ-ешъошхо чӏыпӏэхэр щаубытыщтых. Джащыгъум ауж итхэм ащыщхэр апэу хъущтых, апэ итхэм ащыщхэри ауж къинэщтых. Ей, Ерусалим! А сыхьат дэдэм фарисей куп къакӏуи, Исус къыриӏуагъ, Мыщ дэжьым ӏукӏ, армырмэ пщэу Ирод ицӏыфхэм уаригъэукӏыщт. Шъукӏуи, ариӏожьыгъ Исус, а баджэм ешъуӏу, Сэ непи неущи джынапцӏэхэр цӏыфхэм ахэсфыщтых, сымаджэхэри згъэхъужьыщтых, ящэнэрэ мафэми сиӏоф сыухыщт. Ау щытми, непи неущи неущмыкӏи сигъогу сырыкӏон фаеу щыт, сыда пӏомэ пегъымбарыр Ерусалим нэмыкӏ чӏыпӏэ щылӏэ хъущтэп. Ей, Ерусалим, Ерусалим! Уицӏыфхэм пегъымбархэр аукӏых. Тхьэм илӏыкӏохэми мыжъокӏэ яохэзэ аукӏых. Бзыум ищырхэр ытамэмэ ачӏэгъ зэрэщычӏиугъуаехэрэм фэдэу, сыд фэдизрэ уибынхэр сэ зэсыугъоилӏэнхэу сыфэягъ, ау шъо шъуфэягъэп. Мо зэ шъуеплъ, Тхьэр шъуикъалэ нэшӏукӏэ къеплъыжьыщтэп. Сэ шъосэӏо, Зиусхьаным ыцӏэкӏэ къакӏорэм щытхъушхор ей зыщышъуӏощт мафэм нэсыфэ сышъулъэгъужьыщтэп. Япшӏыкӏуплӏэнэрэшъхь. Исус зэкӏэбэгагъэу щыт лӏы горэ шэмбэт мафэм зэригъэхъужьыгъэр. Шэмбэт мафэ горэм фарисейхэм ятхьаматэхэм ащыщэу зыгорэм иунэ щышхэнэу Исус зырегъэблагъэм, цӏыфхэр Исус еплъакӏощтыгъэх. Зеплъакӏохэм, зэкӏэбэгагъэу щыт лӏы горэ Исус ыпашъхьэ къиуцуагъэу алъэгъугъ. Исус Тэурат егъэджэкӏо пащэхэмрэ фарисейхэмрэ ариӏуагъ, Шэмбэт мафэм сымаджэр бгъэхъужьыныр хабзэкӏэ хъущта, мыхъущта? Ау ахэмэ заушъэфыгъ. Зызаушъэфым Исус сымаджэм теӏаби ыгъэхъужьыгъ, етӏанэ ытӏупщыжьыгъ. Етӏанэ Исус ахэмэ яупчӏыгъ, Шъуащыщэу зыгорэм ищыд е ицу шэмбэт мафэм псынэм ифэмэ, а сыхьатым къырихыжьынба? Ахэмэ пэгъокӏ къыратышъугъэп. Хьакӏэхэмрэ бысымымрэ зэрагъэшӏэн фае ӏофхэр. Хьакӏэхэм тхьэмэтэ тӏысыпӏэхэр аубытыхэу Исус гу зылъетэм, мы гъэсэпэтхыдэр къафиӏотагъ. Зыгорэм ешхэ-ешъошхо горэм уригъэблагъэмэ, тхьэмэтэ тӏысыпӏэм умытӏыс, сыда пӏомэ ощ нахьи нахь тхьаматэ горэ къыригъэблэгъагъэхэм ахэтынкӏи мэхъу. Джащыгъум бысымэу ори ари шъукъезгъэблэгъагъэр къыбгъодэхьанышъ къыуиӏощт, Мы лӏым о уитӏысыпӏэ ет. Арэу зыхъурэм, о уукӏытэжьыгъэу аужырэ тӏысыпӏэр уубытын фаеу хъущт. Ау узырагъэблагъэкӏэ аужырэ тӏысыпӏэм тӏыс, джащыгъум бысымыр о къыббгъодэхьанышъ къыуиӏощт, Тӏэкӏу дэкӏотай, синыбджэгъу. Ар адрэ хьэкӏэ пстэуми апашъхьэ оркӏэ нахь щытхъу мэхъу. Сыда пӏомэ хэти зышъхьэ зыгъэиныжьрэр Тхьэм ыгъэцӏыкӏущт, ежь ышъхьэ зыгъэцӏыкӏужьрэри Тхьэм ыгъэиныщт. Етӏанэ Исус ибысым риӏуагъ, Щэджэгъуашхэ е пчыхьэшъхьашхэ о зыпшӏыкӏэ, уиныбджэгъухэр, е пшыхэр, е уиблагъэхэр, е уигъунэгъу байхэр къемыгъэблагъэх. Ахэр къебгъэблагъэхэмэ, афэпшӏагъэр къыпфашӏэжьынэу урагъэблэгъэжьынкӏи мэхъу. Ау ешхэ-ешъошхо зыпшӏыкӏэ тхьамыкӏэхэр, сэкъатхэр, лъащэхэр, нэшъухэр къегъэблагъэх. Афэпшӏагъэр ахэмэ къыпфашӏэжьын зэрамылъэкӏырэм пае сыхьатмафэ уежьагъ. Шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыфхэр къызытэджыжьхэкӏэ афэпшӏагъэр Тхьэм къыпфишӏэжьыщт. Ешхэ-ешъошхом ехьылӏэгъэ гъэсэпэтхыдэр. Исус игъусэхэу ӏанэм пэсхэм ащыщэу зыгорэм мыр зызэхехым къыӏуагъ, Тхьэм и Тетыгъошхо къызыскӏэ, адрэ хьакӏэхэм ягъусэу ӏанэм пэсыщтыр сыхьатмафэ ежьагъ. Зы лӏы горэм ешхэ-ешъошхо ышӏыгъ, риӏуагъ Исус а лӏым. Цӏыфыбэхэри къыригъэблэгъэнхэу ариӏуагъ. Ешхэ-ешъошхор зыщаублэщт сыхьатыр къызэсым, зы унэӏут горэ къыригъэблэгъэнхэу зэриӏогъэгъэ цӏыфхэм адэжь мырэущтэу ариӏонэу ыгъэкӏуагъ, Джы шъукъеблагъ, пстэури хьазыр. Ау къафагъэгъунхэм пае зэпстэури зэфэдэу лъаӏохэу аублагъ. Апэрэм риӏуагъ, Сэ зы хьасэ къэсщэфыгъ, ар сыкӏоу зэсымыгъэлъэгъумэ хъущтэп, къысфэгъэгъу. Адрэм къыӏуагъ, Цуипшӏ къэсщэфыгъэшъ, язэрэщыт згъэунэфынэу сэкӏо пэт, къысфэгъэгъу. Ящэнэрэми къыӏуагъ, Сэ шъуз къэсщагъэшъ, сыкъэкӏон слъэкӏыщтэп. Джащыгъум унэӏутым къыгъэзэжьи, хъугъэ-шӏагъэр итхьаматэ къыриӏожьыгъ. Къызыреӏожьым, бысымыр къэгубжи унэӏутым риӏуагъ, Псынкӏэу къалэм иурамышхохэмрэ иурам цӏыкӏухэмрэ атехьи, тхьамыкӏэхэр, сэкъатхэр, нэшъухэр, лъащэхэр мо къащэх. Унэӏутым къызегъэзэжьым къыӏуагъ, Тхьаматэ, уиунашъо згъэцэкӏагъэ, ау джыри тӏысыпӏэ нэкӏхэр щыӏэх. Джащыгъум тхьаматэм унэӏутым риӏуагъ, Гъогухэмрэ гъогу лъагъохэмрэ атехьи, сиунэ изы хъуным пае уапэ къифэрэ цӏыфхэр къэкӏонхэу шӏы. Сэ шъосэӏо, а цӏыфхэу сэ къезгъэблэгъэнхэу зэсӏогъагъэхэм ащыщэу зи сиӏанэ къыхэӏэнэп. Сыда пӏомэ къеблэгъагъэхэр бэ, ау къыхэхыгъэу щытхэр макӏэх, къыпигъэхъожьыгъ Исус. Исус игъогу рыкӏоным къин щэчыныгъэу хэлъыр. Цӏыф купышхохэр Исус игъусэхэу кӏощтыгъэх. Исус зафигъази ахэмэ ариӏуагъ, Хэт щыщми садэжь къакӏоу, зянэ, зятэ, зишъуз, зибынхэр, зышхэр, зышыпхъухэр шӏу зэрилъэгъухэрэм нахьи, зыпси шӏу зэрилъэгъурэм нахьи, сэ нахьышӏу сызымылъэгъурэр Сигъогу рыкӏохэрэм ащыщ хъун ылъэкӏыщтэп. Хэти зикъащ зезыхьэу сэ сауж къырымыкӏорэм сэ сигъогу рыкӏохэрэм ащыщ хъун ылъэкӏыщтэп. Шъуащыщэу зыгорэм унэ плъэпӏэ лъагэ ышӏынэу фае хъумэ, ыпэрапшӏэу тӏысэу тефэщтым еплъэу а унэр зэрэригъэкъун ахъщэ иӏэмэ зэупчӏыжьын фаеба? Арэущтэу ымышӏымэ, лъапсэр ыгъэуцугъэу ащ унэр ыухын зимылъэкӏыкӏэ, Ар къэзылъэгъурэ цӏыф пстэури къыдэхьащхыхэу мырэущтэу аӏощт, Мы лӏым унэр ышӏэу ригъэжьагъ, ау фэухыгъэп. Ащ фэдэуи зы пачъыхьэ горэм нэмыкӏ пачъыхьэ горэм зао ришӏылӏэнэу ыгу хэлъмэ, ыпэрапшӏэу тӏысынышъ, дзэлӏ 10 000 зиӏэ пыеу къыфакӏорэм ежьым идзэлӏ минипшӏыкӏэ пэуцушъущтмэ егупшысын фаеба? Пэуцун ымылъэкӏымэ, пыир чыжьэу щытэу лӏыкӏохэр фигъэкӏонхэшъ, зэшӏужьынхэу ригъэлъэӏущтых. Ащ фэдэу шъуащыщэу хэти иӏэ пстэури къэзымыгъанэрэр сэ сигъогу рыкӏохэрэм ащыщ хъун ылъэкӏыщтэп. Щыугъэ зыхэмылъ щыгъур. Щыгъур дэгъу. Ау щыгъум ищыугъэ хэкӏымэ, сыдэущтэу ищыугъэ ащ хэплъхьажьыщт? Хьасэмрэ ебзымрэкӏэ нахьышӏу хъущтэп, чӏадзыжьы нахь. Рыдэӏонэу тхьакӏумэ зиӏэм зэхерэх. Япшӏыкӏутфэнэрэшъхь. Мэлэу кӏодыгъэм ехьылӏэгъэ гъэсэпэтхыдэр. Хьакъулахь ахъщэр хэзыххэрэмрэ псэкӏод зышӏэхэрэмрэ зэкӏэ Исус едэӏунхэу къекӏолӏагъэх. Ау фарисейхэмрэ Тэурат егъэджэкӏо пащэхэмрэ агу емыӏоу аӏуагъ, Мы лӏым псэкӏод зышӏэрэ цӏыфхэр гъусэ зыфешӏых ыкӏи адэшхэ. Арэущтэу къызаӏом, Исус мы гъэсэпэтхыдэр ахэмэ афиӏотагъ. Шъуащыщэу зыгорэм мэлишъэ иӏэу тӏон. Ахэмэ ащыщэу зыр шӏокӏодмэ, адрэ тӏокӏиплӏырэ пшӏыкӏубгъурэр губгъом къыринэнхэшъ, кӏодыгъэр къегъотыжьфэ лъыхъонба? Ар къызигъотыжькӏэ, гушӏоу къеӏэтышъ, ытамэ къытырелъхьэ. Унэм къызыкӏожькӏэ, иныбджэгъухэмрэ игъунэгъухэмрэ къяджэшъ ареӏо, Шъукъыздэгушӏу, сэ симэлэу сшӏокӏодыгъэр къэзгъотыжьыгъ. Сэ шъосэӏо, ащ фэдэу шъыпкъагъэ зиӏэ нэбгырэ тӏокӏиплӏырэ пшӏыкӏубгъурэу псэкӏод фыкӏэгъожьыныр зимыщыкӏагъэхэм апае гушӏуагъоу уашъом щыхъурэм нахьи, псэкӏод зышӏэрэ цӏыф закъоу зипсэкӏодхэм афыкӏэгъожьырэм пае уашъом нахь гушӏогъошхо щыхъущт. Тыжьын ахъщэу кӏодыгъэм ехьылӏэгъэ гъэсэпэтхыдэр. Ащ фэдэуи бзылъфыгъэ горэм тыжьын ахъщипшӏ иӏэу тӏон. Ахэмэ ащыщэу зыр шӏокӏодмэ, остыгъэ хигъанэу, ахъщэр къегъотыжьыфэ фэсакъыпэу лъыхъузэ, унэр зэкӏэ къыпхъэнкӏынба? Ар къызигъотыжькӏэ, иныбджэгъухэмрэ игъунэгъухэмрэ къяджэшъ, ареӏо, Шъукъыздэгушӏу, ахъщэу сшӏокӏодыгъэр къэзгъотыжьыгъ. Сэ шъосэӏо, ащ фэдэ къабзэу псэкӏод зышӏэрэ цӏыфэу кӏэгъожьырэм Тхьэм имэлаӏичхэр фэгушӏощтых. Кӏодыгъэ кӏалэм ехьылӏэгъэ гъэсэпэтхыдэр. Зы лӏы горэм къуитӏу иӏагъ, къыӏуагъ Исус. Къо нахьыкӏэм ятэ риӏуагъ, Сят, мылъкум щыщэу къыстефэщт ӏахьыр къысэт. Арыти, тым мылъкур ахэмэ афигощыгъ. Мэфэ заулэ зытешӏэм, къо нахьыкӏэм иӏэр зэкӏэ зэкӏиугъуаи, хымэ хэгъэгу горэм кӏуагъэ. А хэгъэгум мыхъо-мышӏэ псэукӏэкӏэ имылъку щигъэкӏодыгъ. Зэкӏэри зегъэкӏодым, гъэблэшхо а хэгъэгум къыщыхъуи, щыкӏэгъэшхо иӏэ хъугъэ. Арэущтэу зэхъум, а хэгъэгум щыпсэурэ лӏы горэм ыдэжь кӏуи, ӏоф къыӏихыгъ. А лӏым икъохэр губгъом щигъэхъунхэу ыгъэкӏуагъ. Къохэм яӏус щыщ ыныбэ из ышӏынэу ехъуапсэщтыгъ, ау а ӏусым щыщ хэти ащ къыритыгъэп. Кӏалэм итхьамыкӏагъо зыздешӏэжьым, ышъхьэ фиӏожьыгъ, Сэ сятэ илэжьакӏохэр сыд фэдиз хъухэми, шхын афырикъуни къялыжьыни яӏ, ау сэ мэлакӏэм сиукӏэу мыщ дэжьым сыщыӏ. Сятэ ыдэжь сыкӏожьынышъ, есӏощт, Сят, уашъомкӏи оркӏи псэкӏод сшӏагъэ, о сэ скъо къысэпӏонэу сифэшъуашэп. О уилэжьакӏохэм ащыщэу зым фэдэу сэри сышт. Етӏанэ тэджи, ятэ дэжь кӏожьынэу ежьагъ. Ыкъо чыжьэкӏэ къэкӏожьэу ятэ къызелъэгъум, ыгу егъуи, пэгъочъи, ӏаплӏ рищэкӏи, ебэоу ыублагъ. Ыкъо ятэ риӏуагъ, Сят, уашъомкӏи оркӏи псэкӏод сшӏагъэ, о сэ скъо къысэпӏонэу сифэшъуашэп. Ау ятэ иунэӏутхэм ариӏуагъ, Щыгъынхэм анахь дэгъур псынкӏэу къыфэшъухьи щышъулъ, зы ӏэлъыни ӏэрышъулъхь, цуакъэхэри щышъулъэх. Тэнэ гъэшхагъэр къашъущи шӏошъубз, тыжъугъашх ыкӏи тыжъугъэгушӏу. Мы сэ скъо лӏагъэу щытыгъ, ау къэхъужьыгъ, кӏодыгъэу щытыгъ, ау къэдгъотыжьыгъ. Арэущтэу ешхэ-ешъошхо ашӏэу аублагъ. Ау тым ыкъо нахьыжъ губгъом итыгъ. Къэкӏожьэу унэм игъунэгъу къызэхъум, орэд макъэрэ ӏэгутео макъэрэ зэхихыгъ. Унэӏутхэм ащыщэу зыгорэм еджи, сыда къэхъугъэр ыӏуи еупчӏыгъ. Унэӏутым къыриӏуагъ, Пшынахьыкӏэ къэкӏожьыгъ, уятэ ар псаоу зэригъотыжьыгъэм пае тэнэ гъэшхагъэр шӏуаригъэбзыгъ. Къо нахьыжъым ар зызэхехым къэгубжи, унэм ихьажьынэу фэягъэп, ау ятэ унэм къикӏи ихьажьынэу къелъэӏоу ыублагъ. Къо нахьыжъым ятэ пэгъокӏ ритыгъ, Къэдаӏу. Сэ мыщ фэдиз илъэс хъугъэу сыпфэлажьэ, о уиунашъохэми зыкӏи сатекӏыгъэп, сэ синыбджэгъухэми ешхэ-ешъошхо афэсшӏыным пае зы чэцӏи къысэптыгъэп. Ау джы о пкъо зыфапӏоу уимылъку бзылъфыгъэ хэтакӏохэм атезгъэкӏодагъэр къэкӏожьыгъэшъ, тэнэ гъэшхагъэр фышӏуябгъэбзыгъ. Ау тым къыриӏуагъ, Скъо, о сыдигъуи садэжь ущыӏ, сиӏэ пстэури оуй. Ау тэ тыгушӏон ыкӏи тытхъэжьын фаеба, мы пшынахьыкӏэ лӏагъэу щытыгъ, ау къэхъужьыгъ, кӏодыгъэу щытыгъ, ау къэдгъотыжьыгъ. Япшӏыкӏухэнэрэшъхь. Лӏы баим иунэзехьэ тхьагъэпцӏым ехьылӏэгъэ гъэсэпэтхыдэр. Лӏы бай горэм унэзехьэ горэ иӏагъ, ариӏуагъ Исус игъогу рыкӏохэрэм. Мы лӏым уимылъку пшӏуегъэкӏоды, аӏуи цӏыфхэм лӏы баим раӏуагъ. Арэущтэу лӏы баир иунэзехьэ къеджи риӏуагъ. О къыохьылӏагъэу сыд мы зэхэсхырэр, симылъку зэрэзепхьэгъэ шӏыкӏэр сэгъэлъэгъу. Джы нэуж симылъку о зепхьэ хъущтэп. Унэзехьэм ышъхьэ фиӏожьыгъ, Сыда сэ сшӏэщтыр, ситхьаматэ сиӏоф сӏехыжьы, чӏыгур стӏынэу кӏуачӏэ икъун сиӏэп, сылъэӏонэуи сэукӏытэ. Сиӏоф сӏихыжьмэ, сшӏэщтыр джы сэшӏэ, цӏыфхэм яунэхэм сырагъэблэгъэным пае. Арэущтэу унэзехьэр цӏыфхэу итхьаматэ ичӏыфэ зытелъхэм зырызэу къяджи, ахэмэ ащыщэу апэрэм риӏуагъ, Ситхьаматэ ичӏыфэу сыд фэдиза птелъыр? Чӏыфэр зытелъ лӏым къыӏуагъ, Дэгъэ къошынишъэ стелъ. Адрэм риӏожьыгъ, Мары уичӏыфэ тхылъ, къэштэжьи, тӏыси псынкӏэу шъэныкъо итх. Етӏанэ унэзехьэм нэмыкӏ зыгорэми риӏуагъ, О чӏыфэу сыд фэдиза птелъыр? Ащ къыӏуагъ, Коц дзыуишъэ стелъ. Адрэм риӏожьыгъ, Уичӏыфэ тхылъ къэштэжьи, тӏокӏиплӏ итх. Арэущтэу зэхъум, тхьаматэр иунэзехьэ тхьагъэпцӏым щытхъужьыгъ ӏушыгъэкӏэ зэрэзекӏуагъэм пае, сыда пӏомэ мы дунаим ицӏыфхэр ежьхэр зэрэдэзекӏохэрэмкӏэ нэфынэ шъыпкъэм щызекӏорэ цӏыфхэм анахьи нахь ӏушых. Ау сэ шъосэӏо, дунэе мылъкумкӏэ ныбджэгъухэр зэжъугъэгъотых, а мылъкур зышъуухыкӏэ, мыкӏодыжьын псэупӏэм шъурагъэблэгъэным пае. ӏоф макӏэхэмкӏэ ущыгугъышъунэу щыт цӏыфым ӏофыбэхэмкӏи ущыгугъышъущт. ӏоф макӏэхэмкӏи ущыгугъышъунэу щымыт цӏыфым ӏофыбэхэмкӏи ущыгугъышъущтэп. Арэущтэу зыхъукӏэ, дунэе мылъкур зешъухьанэу зыщыгугъышъунхэ цӏыфхэу шъущымытыгъэмэ, ащыгъум мылъку шъыпкъэр хэт шъо шъуӏэ къизылъхьащтыр? Нэмыкӏхэм ямылъкукӏэ зыщыгугъышъунхэ цӏыфхэу шъущымытыгъэмэ, шъо шъуимылъку зешъухьанэу хэта къышъозытыщтыр? Зы унэӏутыр тхьамыкӏитӏум афэлэжьэн ылъэкӏыщтэп, сыда пӏомэ е зыр ыуджэгъунышъ адрэр шӏу ылъэгъущт, е зым шъыпкъэу фыщытынышъ адрэр зэрипэсыщтэп. Шъо Тхьэми ахъщэми шъуафэлэжьэн шъулъэкӏыщтэп. Тэурэт хабзэмрэ Тхьэм и Тетыгъошхорэ. Ахъщэр шӏу дэдэу зылъэгъурэ фарисейхэм ар зэкӏэ зызэхахым, Исус дэхьащхыгъэх, ау Исус ахэмэ ариӏуагъ, Шъорыба шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыфхэм зафэзыгъадэхэу, цӏыфмэ апашъхьэ зафэу зыщызгъэлъагъохэрэр, ау Тхьэм шъо шъугухэм арылъыр ешӏэ, сыда пӏомэ цӏыфмэ агъэлъапӏэрэ ӏофхэр Тхьэм ыдэжькӏэ лъэшэу пыутых. Пегъымбар Мусэ и Тэурэт хабзэ итхэмрэ пегъымбархэм атхыгъэхэм арытхэмрэ Тхьэм фэлажьэрэ цӏыфхэм агъэӏугъэх, умэхъэкӏо Иуан имафэхэм анэсыфэ. Ащ къыщегъэжьагъэу Тхьэм и Тетыгъошхо ехьылӏэгъэ къэбарышӏур агъэӏу, хэти а Тетыгъошхом ыӏэчӏэгъ чӏэхьаным гузэжъогъукӏи ыуж ит. Ау пегъымбар Мусэ и Тэурэт хабзэ ит хьарыфхэм анахь цӏыкӏур хэкӏодыкӏыным нахьи уашъори чӏылъэри нахь кӏодыжьыщтых. Шъхьагъусэ тӏупщыжьыным ехьылӏагъ. Хэтми зишъуз ытӏупщыжьэу, нэмыкӏ бзылъфыгъэ къэзыщэжьырэм зинэ ышӏагъэу мэхъу. Ащ фэдэу хэтми лӏы горэм ытӏупщыжьыгъэ шъуз къэзыщэжьырэм зинэ ышӏагъэу мэхъу. Лӏы баимрэ Лазаррэ. Лӏы бай горэ щыӏагъ. Ар щыгъынхэм анахь лъапӏэхэмкӏэ фэпагъэу, мафэ къэси ешхэ-ешъошхо ышӏыщтыгъ. Лӏы баим икъэлапчъэ дэжь зы лӏы тхьамыкӏэ горэ, Лазар ыцӏэу, ыкӏышъо бэгухэр тетхэу щылъыгъ. А лӏы тхьамыкӏэм лӏы баим иӏанэ къетэкъохыгъэхэмкӏэ имэлэкӏалӏэ ыгъэуцунэу шӏоигъуагъ, хьэхэри къекӏуалӏэхэти ибэгухэр абзыяхьыщтыгъэх. Лӏы тхьамыкӏэр дунаим ехыжьыгъ, мэлаӏичхэми ар Ибрахьимэ ыдэжь ахьыгъ. Лӏы баири дунаим ехыжьи чӏалъхьажьыгъ. А лӏы баир гугъушхо хэтэу лӏагъэхэм ячӏыпӏэ щыӏэу къыдэплъыи, Лазари бгъодэсэу Ибрахьимэ ылъэгъугъ. Ар зелъэгъум джагъэ, Тятэ Ибрахьимэ, гукӏэгъу къысфэшӏи, Лазар къысфэгъакӏуи, ащ ыӏэхъомбапэ псым херэгъауи сыбзэгу ерегъэучъыӏ, сыда пӏомэ мы машӏом сыхэтэу къинышхо сэлъэгъу. Ау Ибрахьимэ къыӏуагъ, Сикӏал, угу къэгъэкӏыжь, дунаим узытетым уиӏахьышӏу щыбгъотэу зэрэщытыгъэр, ау Лазар ащ фэдэу къин ыхьэу зэрэщытыгъэр. Ау джы ащ ыгу зыгъэрэзэн ӏофхэр егъотыжьых, о къинышхом ухэт. Ащ нэмыкӏэуи шъоррэ тэрэ тазыфагу тӏуакӏэ дэлъ. Мыщ дэжьым къикӏыхэу шъуадэжь кӏонхэу фаехэр мыкӏошъунхэм пае. Ащ фэдэу шъуадэжь къикӏэу тадэжь зи къэкӏошъурэп. Арэущтэу зеӏом лӏы баим къыӏуагъ, Ащыгъум, тят, сыолъэӏу, сятэ иунэ Лазар гъакӏо, сыда пӏомэ сэ шитф сиӏ. Мы къинышхо щэчыпӏэм ахэри къэмыкӏонхэм пае фэсакъынхэу агурерэгъаӏу. Ау Ибрахьимэ къыриӏожьыгъ, Пегъымбар Мусэ ытхыгъэмрэ адрэ пегъымбархэм атхыгъэхэмрэ яӏэх, ахэмэ ярэдэӏух. Ау лӏы баим къыӏуагъ, Хьау, тятэ Ибрахьимэ, ау лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьыгъэу зыгорэм ыгъэзэжьмэ, ахэмэ япсэкӏодхэм афыкӏэгъожьыщтых. Ибрахьимэ къыриӏожьыгъ, Пегъымбар Мусэмрэ адрэ пегъымбархэмрэ ямыдэӏухэмэ, зыгорэ лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьыщтми ашӏошъ хъущтэп. Япшӏыкӏублэнэрэ шъхь. Цӏыфхэм псэкӏод ашӏэнэу дэзыхьыхырэ ӏофхэм, псэкӏод гъэгъуным, шӏошъхъуныгъэм, ӏорышӏэным яхьылӏагъ. Цӏыфхэм псэкӏод ашӏэнэу дэзыхьыхырэ ӏофхэр къэхъунхэ фае, ау а ӏофхэр къызыпкъырыкӏырэ цӏыфыр сыхьатмыгъо ежьагъ, ариӏуагъ Исус игъогу рыкӏохэрэм. А цӏыфым мы цӏыкӏухэм ащыщэу зыгорэ псэкӏод ышӏэнэу дихьыхыным нахьи, мыжъошъхьал ежьым ыпшъэтыкъ кӏэрашӏэу хым хадзагъэмэ ежьымкӏэ нахьышӏущтыгъ. Арышъ, шъузфэсакъыжь. О пшы псэкӏод ышӏэмэ, ар зэрэпсэкӏодыр еӏожь, ыкӏи ар кӏэгъожьмэ, фэгъэгъу. Зы мафэм ыкӏоцӏы гъогогъуиблэ оркӏэ псэкӏод ышӏэмэ къыгъэзэжьэу сыкӏэгъожьыгъ ыӏомэ, фэгъэгъужь. Шӏошъхъуныгъэу тиӏэм къытфыхэгъахъу аӏуи, апостолхэм Зиусхьаным къыраӏуагъ. Горчицацэм фэдизэу шӏошъхъуныгъэ шъуиӏэу мы инджыр чъыгым зыкъыхэтхъыжьи, хым зыхэдзэжь ешъуӏомэ, къышъодэӏущт, къыӏуагъ Зиусхьаным. Шъуащыщэу зыгорэм унэӏутэу иӏэр жъоу е мэлхэр ыгъэхъухэу тӏон. А унэӏутыр губгъом къызикӏыжькӏэ, псынкӏэу къакӏуи, ӏанэм къыпэтӏысхь риӏона? Ар хэгъэкӏри риӏощтыр мары, Пчыхьэшъхьашхэ къысфэгъэхьазыри, уицыякӏэ дэупкӏи, сэшхэфэ сешъофэ къысшъхьащыт. Ащ нэужым о ушхэни уешъони уфит. Унэӏутым унашъоу фэпшӏыгъэр зэригъэцэкӏагъэм пае щытхъу фэпшӏыщта? Сыгугъэрэп. Ащ фэдэу шъори унашъоу Тхьэм къышъуфишӏыгъэр зыжъугъэцакӏэрэ ужым мырэущтэу шъуӏон фае, Тэ тыунэӏут ныӏэп, тэ тшӏагъэр тшӏэн фаеу щытыр ары ныӏэп. Исус шъоджэ уз ӏаер зиӏэ лӏы нэбгырипшӏ зэригъэхъужьыгъэр. Исус Ерусалим кӏозэ, Самарие хэкумрэ Галилей хэкумрэ азыфагу кӏоцӏырыкӏыщтыгъ. Къуаджэ горэм дахьэ пэтзэ, шъоджэ уз ӏаер зиӏэ лӏы нэбгырипшӏ къыӏукӏагъэх. Чыжьэ къэуцухи, мэкъэшхокӏэ къэджагъэх, Исус, Тхьаматэ, гукӏэгъу къытфэшӏ! Ахэр зелъэгъухэм, Исус къыӏуагъ, Шъукӏуи, дин пащэхэм зяжъугъэлъэгъу. Ахэр гъогум рыкӏохэзэ, къабзэ хъужьыгъэх. Ахэмэ ащыщэу зым зэрэхъужьыгъэр зелъэгъум, мэкъэшхокӏэ Тхьэм щытхъу фишӏэу къыгъэзэжьыгъ. Исус ылъакъохэм адэжь бгъэгукӏэ зыкъыщыридзыхи, щытхъу фишӏыгъ. А лӏыр Самарие хэкум щыщыгъ. Нэбгырипшӏыр къабзэ хъужьыгъэхэба? къыӏуагъ Исус. Адрэ нэбгырибгъур тыдэ къэнагъэха? Мы лӏы хымэ закъом нэмыкӏ къыгъэзэжьэу Тхьэм щытхъу фишӏынэу зи къахэкӏыгъэп, ара? Етӏанэ Исус а лӏым риӏуагъ, Тэджи кӏожь, уишӏошъхъуныгъэ уигъэхъужьыгъ. Тхьэм и Тетыгъошхо къызэрэкӏощтыр. Тхьэм и Тетыгъошхо сыдигъо къэкӏощта? аӏуи, фарисейхэр Исус къызеупчӏыхэм, ащ ариӏожьыгъ. Тхьэм и Тетыгъошхо нэрылъэгъоу къэкӏощтэп. Цӏыфхэми, Мары ар мыщ дэжьым щыӏ е Муары модэ щыӏ аӏощтэп. Сыда пӏомэ Тхьэм и Тетыгъошхо шъо къышъухэт. Етӏанэ Исус игъогу рыкӏохэрэм ариӏуагъ. Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо имафэхэм ащыщэу зы мэфэ закъо нэмыӏэми шъулъэгъу зышъушӏоигъо мафэхэр къэкӏощтых, ау ар шъулъэгъущтэп. Мары Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо мыщ дэжьым щыӏ е муары модэ щыӏ къышъуаӏощт, ау ащ дэжьым шъумыкӏу, а цӏыфхэми шъуакӏэлъымычъ. Сыда пӏомэ зы ошъо къуапэм къыщегъэжьагъэу адрэ ошъо къуапэм нэс пчыкӏэм дунаир зэригъэнэфырэм фэдэу ежьыр къызыкӏожьыщт мафэм ыдэжь Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо къэлъэгъожьыщт. Ау ыпэрапшӏэу къиныбэ ыщэчын фаеу щыт, джырэ цӏыфхэми ежьыр зэрамыпэсын фаеу щыт. Пегъымбар Нухьэ имафэхэм адэжь ӏофхэр зэрэщытыгъэхэм фэдэу, Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо дунаим къызыкӏожьыным ыпэрэ мафэхэм адэжь ӏофхэр щытыщтых. Цӏыфхэр шхэщтыгъэх ыкӏи ешъощтыгъэх, къащэщтыгъ ыкӏи дакӏощтыгъэх, Нухьэ къухьэм зитӏысхьэгъэ мафэм нэсыфэкӏэ. Етӏанэ псыкъиугъэшхор къакӏуи, ахэр зэкӏэ ыгъэкӏодыгъэх. Пегъымбар Лут имафэхэм адэжь ӏофхэри ащ фэдэу щытыгъэх. Цӏыфхэр шхэщтыгъэх ыкӏи ешъощтыгъэх, щэщтыгъэх ыкӏи щафэщтыгъэх, чӏыгуми хапхъэщтыгъэх, унэхэри ашӏыщтыгъэх. Ау Лут Содом къалэм зыдэкӏыгъэ мафэм машӏорэ тхъомзашхъорэ уашъом къыщещхыхи, ахэр зэкӏэ ыгъэкӏодыгъэх. Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо къызылъэгъожьыщт мафэм ыдэжьи ӏофхэр ащ фэдэ къабзэу щытыщтых. А мафэм унашъхьэм тетыр ихьап-щыпхэу унэм илъхэр зыдихьыжьынхэу унэм ерэмыхьажь, губгъом итыми унэм къерэмыгъэзэжь. Лут ишъуз къехъулӏагъэр шъугу къэжъугъэкӏыжь. Хэтми зыпсэ мыкӏодэу къызэригъэнэжьыщтым ыуж итым ыпсэ шӏокӏодыщт, ау хэти зыпсэ зышӏокӏодырэм ыпсэ мыкӏодэу къыгъэнэжьыщт. Сэ шъосэӏо, а чэщым нэбгыритӏу зы пӏэм хэлъыщтых. Язырэр мэлэӏичхэм уашъом дахьыещт, адрэри къагъэнэщт. Бзылъфыгъитӏу зэдэхьаджэщтых. Язырэр мэлэӏичхэм уашъом дахьыещт, адрэри къагъэнэщт. Нэбгыритӏури губгъом итыщтых, язырэр мэлэӏичхэм уашъом дахьыещт, адрэри къагъэнэщт. Тыдэ ар зыщыхъущтыр, Зиусхьан? къыраӏуагъ Исус. Хьайуан псэхалӏэр зыдэщыӏэм бгъэжъхэри щызэрэугъоищтых, ариӏожьыгъ Исус. Япшӏыкӏуенэрэшъхь. Шъузабэмрэ шъыпкъагъэ зимыӏэ хьыкумышӏэмрэ яхьылӏэгъэ гъэсэпэтхыдэр. Етӏанэ игъогу рыкӏохэрэм агу амыгъэкӏодэу Тхьэм елъэӏухэ зэпытыным пае, Исус зы гъэсэпэтхыдэ къафиӏотагъ. Мыщ фэдэу къыӏуагъ. Тхьэми щымыщынэу, цӏыфхэми ащымыукӏытэу хьыкумышӏэ горэ къалэ горэм дэсыгъ. А къэлэ дэдэм зы шъузабэ гори дэсыгъ. Сидэогъу сифэшъуашэр къысегъэт ыӏозэ, хьыкумышӏэм ыдэжь къэкӏо зэпытыщтыгъ. Бэрэ хьыкумышӏэм шъузабэр зыкӏэлъэӏурэр фидагъэп. Етӏанэ ежь зэриӏожьыгъ, Тхьэм сыщымыщынэми, цӏыфхэм сащымыукӏытэми, сэ сшъхьэ амыгъэуз зэпытыным пае мы шъузабэм ифэшъуашэ езгъэгъотын. Армырмэ, къысфэчъэ зэпытызэ, зысигъэгъэпсэфыщтэп. Етӏанэ Зиусхьаным ыӏуагъ, Шъыпкъагъэ зимыӏэ хьыкумышӏэм ыӏорэр зэхэшъоха? Тхьэм ежь къыхихыгъэ цӏыфхэу чэщи мафи лъэшэу къелъэӏухэрэм яфэшъуашэ аригъэгъотынба? Яфэшъуашэ аригъэгъотыным бэрэ ригъэжэщтха? Сэ шъосэӏо, ахэмэ яфэшъуашэ псынкӏэу аригъэгъотыщт. Ау Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо мы дунаем къызыкӏожькӏэ, шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэр щигъотыщтха? Фарисеимрэ хьакъулахь ахъщэр хэзыхырэ лӏымрэ яхьылӏэгъэ гъэсэпэтхыдэр. Ащ нэмыкӏэу ежьхэм шъыпкъагъэ яӏэу зыщыгугъыжьхэу нэмыкӏхэр зэзымыпэсырэ цӏыф заулэм Исус мы гъэсэпэтхыдэр къафиӏотагъ. Нэбгыритӏу Тхьэм елъэӏунхэу Тхьэм иунэшхо кӏуагъэх. Зыр фарисейхэм ащыщыгъ, адрэр хьакъулахь ахъщэр хэзыххэрэм ащыщыгъ. Фарисеир ащ дэжьым щытэу ыгукӏэ мырэущтэу Тхьэм елъэӏущтыгъ. Адрэ цӏыфхэу хъункӏакӏохэми, бзэджашӏэхэми, зинэ зышӏэхэрэми, модэ щыт хьакъулахь ахъщэр хэзыххэрэми сэ сызэрафэмыдэм пае щытхъу пфэсэшӏы, си Тхь. Сэ тхьамафэ къэс мэфитӏо сэнэкӏы, федэу згъотырэм ипшӏанэ Тхьэм пае сэты. Ау хьакъулахь ахъщэр хэзыхырэр чыжьэу къэуцугъэу, ынэхэмкӏэ уашъом дэплъыенэу фэмыеу, ыбгъэгу еозэ Тхьэм елъэӏущтыгъ, Си Тхь, сэ псэкӏод зышӏэрэ цӏыфым гукӏэгъу къысфэшӏ. Сэ шъосэӏо, адрэ лӏым фэмыдэу мы лӏым Тхьэмкӏэ шъыпкъагъэ иӏэу ыдэжь кӏожьыгъэ. Сыда пӏомэ, хэти зышъхьэ зыгъэиныжьырэр Тхьэм ыгъэцӏыкӏущт, ежь ышъхьэ зыгъэцӏыкӏужьырэри Тхьэм ыгъэиныщт. Исусрэ сабыйхэмрэ. Етӏанэ цӏыфхэм сабыйхэр Исус къыфащагъэх, Тхьэм ынэшӏу къащифэным пае Исус ахэмэ атеӏэбэнэу. Ау игъогу рыкӏохэрэм ар залъэгъум афадагъэп, ау Исус сабыйхэм къяджи къыӏуагъ, Сабыйхэр садэжь къэрэкӏох, зи яшъумыӏоу, сыда пӏомэ ащ фэдэхэр Тхьэм и Тетыгъошхо ычӏэгъ чӏэтых. Шъыпкъэр шъосэӏо, сабыим Тхьэм и Тетыгъошхо зэридэрэм фэдэу хэтми Тхьэм и Тетыгъошхо зымыдэрэр а Тетыгъошхом ыӏэчӏэгъ чӏэхьащтэп. Тхьамэтэ баир. Зы тхьаматэ горэ Исус къеупчӏыгъ, Дин гъэсэкӏо дэгъу, мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ ӏахьышӏу къыслъысыным пае сыда сшӏэн фаер? Сыда дэгъукӏэ укъыкӏысаджэрэр? риӏожьыгъ Исус а лӏым. Тхьэм нэмыкӏэу зи дэгъу щыӏэп. Тхьэм иунашъохэр ошӏэх, зинэ умышӏэ, цӏыф умыукӏ, умытыгъу, нэмыкӏ цӏыфхэм пцӏы атемылъхь, уятэрэ уянэрэ лъытэныгъэ афэшӏ. Сикӏэлэгъу къыщегъэжьагъэу ахэр зэкӏэ сэгъэцакӏэх, риӏожьыгъ адрэм. Ар Исус зызэхехым риӏуагъ, Джыри зы уищыкӏагъ, уиӏэр зэкӏэ щэжьи, ахъщэр тхьамыкӏэхэм ят, джащыгъум уашъом мылъкушхо щыуиӏэ хъущт, етӏанэ сауж къырыкӏу. Адрэм ар зызэхехым, ыгу лъэшэу къеуагъ, сыда пӏомэ мылъкушхо иӏагъэти ары. Ау Исус ащ ыгу къызэреорэр зелъэгъум къыӏуагъ, Мылъку зиӏэхэмкӏэ Тхьэм и Тетыгъошхо ычӏэгъ чӏэхьанхэу сыдэу къин! Баир Тхьэм и Тетыгъошхо ычӏэгъ чӏэхьаным нахьи махъшэр мэстаным икӏыныр нахь ӏэшӏэх. Ар зэхэзыхыгъэ цӏыфхэм къаӏуагъ, Арэущтэу щытмэ, ежьым зимыгъэкӏодэу хэта зыкъэзгъэнэжьын зылъэкӏыщтыр? Цӏыфмэ ашӏэн амылъэкӏырэр Тхьэм ышӏэн елъэкӏы, къыӏуагъ Исус. Мо къэдаӏолъ, къыӏуагъ Петрэ. Тэ тиӏэгъэ пстэури къэдгъани о ыуж тыкъырыкӏуагъ. Шъыпкъэр шъосэӏо, ариӏожьыгъ Исус, хэт щыщми е зиунэ, е зятэ-янэхэр, е зышхэр, е зышыпхъухэр, е зишъуз, е зибынхэр Тхьэм и Тетыгъошхо пае къэзыгъэнагъэу иӏагъэм нахьи бэкӏэ нахьыбэ мы дунаим щызымыгъотыжьыщт цӏыф зи щыӏэп, адрэ дунаими мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ щыриӏэ хъущт. Исус ежьыр зэраукӏыщтыри, лӏагъэхэм къызэрахэтэджыкӏыжьыщтыри ящэнэрэу къызэриӏуагъэр. Исус игъогу рыкӏорэ нэбгырэ пшӏыкӏутӏур зы лъэныкъокӏэ ӏуищыхи ариӏуагъ. Мары тэ джы Ерусалим тыдэкӏуае. Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо ехьылӏагъэу пегъымбархэм атхыгъэ пстэури къехъулӏэхэзэ къэшъыпкъэжьыщтых. Ащ къикӏырэр ежьыр хымэ лъэпкъхэм аӏэкӏэхьащт. Ахэри къыкӏэнэкӏэщтых, къехъоныщтых ыкӏи къытеужъунтхэщтых. Етӏанэ къамыщкӏэ къеощтых ыкӏи аукӏыщт, ящэнэрэ мафэми ежьыр лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьыщт. Ау игъогу рыкӏохэрэм а гущыӏэхэу ариӏуагъэхэм ащыщэу зи къагурыӏуагъэп. А гущыӏэхэм къарыкӏырэр ахэмкӏэ шъэфэу щытыгъэх, Исус ахэмэ къаригъэкӏыгъэри къагурыӏуагъэп. Исус зы лъэӏокӏо нэшъу горэ зэригъэхъужьыгъэр. Исус Ерихон къалэм кӏозэ игъунэгъу зэхъум, нэшъу горэ лъэӏуакӏоу гъогу напцэм ӏусыгъ. Цӏыф купышхо блэкӏэу зызэхехым, ар къэупчӏагъ, Сыда мыр? Назарет щыщ Исус мыщ дэжьым блэкӏы, къыраӏуагъ цӏыфхэм. Ар къызаӏом, нэшъур мэкъэшхокӏэ къэджагъ, Даутэ ыкъо Исус, гукӏэгъу къысфэшӏ! Апэ ит цӏыфхэм амыдэу щыгъэт аӏуи къыраӏуагъ, ау ар джыри нахь мэкъэшхокӏэ къэджагъ, Даутэ ыкъу, гукӏэгъу къысфэшӏ! Исус къызэтеуцуи, ежьым дэжь а лӏыр къаригъэщагъ, нэшъур игъунэгъоу къызэкӏом еупчӏыгъ, Сыда къыпфэсшӏэнэу узыфаер? Тхьаматэ, сынэхэр къэгъэплъэжьых, къыӏожьыгъ нэшъум. Унэхэр къэплъэжьыщтых, къыриӏуагъ Исус, уишӏошъхъуныгъэ уигъэхъужьыгъ. Ардэдэм нэшъум ынэхэр къэплъэжьыгъэх, Тхьэми щытхъу фишӏызэ, Исус ыуж ихьагъ. Цӏыф пстэуми ар залъэгъум, ахэми Тхьэм щытхъу фашӏыгъ. Япшӏыкӏубгъонэрэшъхь. Исусрэ Закхейрэ. Ащ нэужым Исус Ерихон къалэм дэхьагъэу ащ кӏоцӏырыкӏыщтыгъ. Закхей зыцӏэу зы лӏы горэ ащ дэсыгъ. Ар хьакъулахь ахъщэр хэзыххэрэм япащэхэм ащыщыгъ, цӏыф баеуи щытыгъ. Исус хэтми зыщыщыр зэригъэлъэгъумэ шӏоигъуагъ, арышъхьакӏэ ежьыр лӏы мылъагэу щытыти, цӏыф купышхом хэтэу зи ылъэгъун ылъэкӏыщтыгъэп. Арыти, цӏыфхэм апэ ишъи, ынджыр чъыг горэм дэпшыягъ, Исус ылъэгъуным пае, сыда пӏомэ Исус а гъогумкӏэ блэкӏын фэягъ. Исус а чӏыпӏэм зынэсым дэплъыий, Закхей риӏуагъ, Закхей, псынкӏэу къех, непэ уадэжь себлэгъэн фае. Закхей псынкӏэу къехыжьи, игуапэу иунэ Исус ригъэблэгъагъ, цӏыф пстэуми ар залъэгъум, агу емыӏоу аӏуагъ, Псэкӏод зышӏэрэм ыдэжь хьакӏэу ихьагъ. Закхей къэтэджи, Зиусхьан Исус къыриӏуагъ, Мо къэдаӏолъ, Зиусхьан, симылъку ызыныкъо тхьамыкӏэхэм ястыщт. Зы ӏоф горэмкӏэ цӏыф горэ згъэпцӏагъэмэ, фэдиплӏ ар фэспщыныжьыщт. Цӏыфхэр мыкӏодхэу къэзыгъэнэжьырэр непэ мы унагъом ыдэжь къэкӏуагъ, риӏуагъ Исус Закхей, сыда пӏомэ мы лӏыри Ибрахьимэ къытехъукӏыгъэ цӏыфхэм ащыщ, сыда пӏомэ Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо къызфэкӏуагъэр цӏыфхэу кӏодыгъэхэм алъыхъунышъ, мыкӏодхэу къыгъэнэжьынхэр ары. Минэ зыцӏэ ахъщэхэм яхьылӏэгъэ гъэсэпэтхыдэр. Цӏыфхэр Исус гущыӏэхэу къыӏохэрэм ядэӏухэ зэхъум, мы гъэсэпэтхыдэр къыпигъэхъуагъ. Сыда пӏомэ Исус Ерусалим игъунэгъоу щытыгъ, Тхьэм и Тетыгъошхо ар дэдэм къэлъэгъонэуи цӏыфхэр гугъэщтыгъэх. Арэущтэу зэхъум, Исус къыӏуагъ. Зы пщы горэ зы хэгъэгу чыжьэ горэм кӏонэу щытыгъ. Ежь ихэгъэгу пае пачъыхьэ заригъэшӏынышъ, етӏанэ къыгъэзэжьыным пае. Дэкӏыным ыпэкӏэ иунэӏутхэм ащыщхэу нэбгырипшӏ къяджи, минэ зыцӏэ ахъщэ зырыз арити ариӏуагъ, Къэсэгъэзэжьыфэ мы ахъщэмкӏэ къэшъущэф ыкӏи шъущэ. Ау мы пщым ихэгъэгу щыщ цӏыфхэм ежьыр ауджэгъущтыгъэти, мы лӏыр пачъыхьэ къытфэхъунэу тыфаеп аӏоу арагъэӏонэу лӏыкӏохэр пщым ыужыкӏэ а хэгъэгум агъэкӏуагъэх. Ащ пае къэмынэу а пщыр пачъыхьэу агъэнэфагъ, етӏанэ пщым къызегъэзэжьым, унэӏутхэу ахъщэхэр зэритыгъахэм къяджагъ. Ахэмэ ащыщэу хэти ищэн-щэфэн ӏофкӏэ ыгъэхъагъэхэр зэригъашӏэмэ шӏоигъуагъ. Апэрэ унэӏутыр къакӏуи къыӏуагъ, Тхьаматэ, къысэптыгъэ минэ ахъщэмкӏэ фэдипшӏ къэзгъэхъагъ. Тхьаматэм ащ риӏуагъ, Дэгъоу пшӏагъэ, сиунэӏут дэгъу, ӏоф макӏэхэмкӏэ сызщыгугъышъунэу лӏэу узэрэщытыгъэм пае къэлипшӏ къыпӏэкӏэслъхьащт. Ятӏонэрэ унэӏутыр къакӏуи къыӏуагъ, Тхьаматэ, къысэптыгъэ минэ ахъщэмкӏэ фэдитф къэзгъэхъагъ. Тхьаматэм ащ риӏуагъ, Къэлитф о къыпӏэкӏэслъхьащт. Ящэнэрэ унэӏутыри къакӏуи къыӏуагъ, Тхьаматэ, мары о уиминэ ахъщэ, хъэдэн горэм кӏоцӏысщыхьи щызгъэлъыгъ, лӏы пхъашэу узэрэщытым пае сыкъыпщыщынагъ, умыгъэтӏылъыгъэр къэоштэжьы, чӏыгум о хэмыпхъагъэри къэохыжьы. Итхьаматэ ащ риӏуагъ, О уигущыӏэхэмкӏэ узгъэмысэщт, о унэӏут бзадж. О пшӏэщтыгъ сэ лӏы пхъашэу сызэрэщытри, сымыгъэтӏылъыгъэр къызэрэсштэжьырэри, чӏыгум хэсымыпхъагъэр къызэрэсхыжьырэри. Сиахъщэ банкым сыда о зыкӏимылъхьагъэр? Ащыгъум къызысэгъэзэжьым, сиахъщэ хэхъуагъэу къычӏэсхыжьыщтыгъ. Етӏанэ тхьаматэм къыбгъодэтхэм ариӏуагъ, Мы лӏым минэ ахъщэр ӏышъухи, минэ ахъщипшӏ зиӏэм ешъут. Ахэмэ араӏуагъ, Тхьаматэ, минэ ахъщипшӏ ащ иӏахэба? Тхьаматэм къыӏожьыгъ, Сэ шъосэӏо, Тхьэм хэт щыщми зиӏэм нахьыбэ къыритыщт, ау Тхьэм зи зимыӏэм иӏэ тӏэкӏури ӏихыжьыщт. Ау джы сэ сипыйхэу пачъыхьэ сафэхъунэу фэмыягъэхэр къашъущэхи, сапашъхьэ щышъуукӏых. Щытхъушхо иӏэу Исус Ерусалим зэрэдэхьагъэр. Исус а гущыӏэхэр къызеӏохэм ыуж Ерусалим дэкӏоенэу игъогу техьажьыгъ. Елеон зыцӏэ ӏуашъхьэм ӏус къуаджэхэу Виффагиерэ Вифаниерэ зыцӏэхэм Исус ягъунэгъу зэхъум, игъогу рыкӏохэрэм ащыщхэу нэбгыритӏу ыпэкӏэ ыгъэкӏуагъэх, мырэущтэу ариӏозэ, Шъуапэкӏэ ит къуаджэм шъудахь. Шъузэрэдахьэу щыд къунанэу зы цӏыф ныбжьи зытемытӏысхьагъэр епхыгъэу шъуапэ къифэщт. Ар къыкӏэрышъутӏэтыкӏи, мо къашъущэ. Сыд ар къызыкӏыкӏэрышъутӏэтыкӏыгъэр ыӏоу зыгорэ къышъоупчӏымэ, мырэущтэу ешъуӏу, Зиусхьаныр ащ фай. А лӏыкӏуитӏур кӏохи, Исус зэрариӏуагъэм тетэу зэкӏэ къагъотыгъ, щыд къунанэр къызыкӏэратӏэтыкӏым, ар зиехэм къараӏуагъ. Сыда щыд къунанэр зыкӏыкӏэрышъутӏэтыкӏырэр? Зиусхьаныр ащ фай, къаӏуагъ ахэмэ. Етӏанэ щыд къунанэр Исус дэжь къащи, ящыгъынхэр тыралъхьэхи, Исус тырагъэтӏысхьагъ. Исус щыд къунаным тесэу кӏо зэхъум, цӏыфхэм ящыгъынхэр гъогум фытыраубгъощтыгъэх. Ерусалим игъунэгъоу гъогур Елеон ӏуашъхьэм къызщехырэ чӏыпӏэм Исус зынэсым, ӏофышхо гъэшӏэгъонхэу алъэгъугъэ пстэуми апае гушӏохэу, мэкъэшхокӏэ Тхьэм щытхъу фашӏэу игъогу рыкӏорэ куп пстэуми аӏоу аублагъ. Зиусхьаным ыцӏэкӏэ къэкӏорэ пачъыхьэм щытхъушхор ий! Мамырныгъэ уашъом щыӏ, анахь иным щытхъушхор ий! Цӏыф купышхом хэтэу фарисей заулэмэ Исус къыраӏуагъ, Дин гъэсакӏу, уигъогу рыкӏохэрэм щагъэтынэу яӏу. Сэ шъосэӏо, къыӏожьыгъ Исус, ахэмэ щагъэтмэ, мыжъохэр къэкуощтых. Исус Ерусалим нахь игъунэгъу къэси, къалэр зелъэгъум, ащ фэгъызэ къыӏуагъ, О мамырныгъэ къыпфэзыхьыщт ӏофхэр непэ пшӏагъоет, ау джы о унэхэм ахэр ашӏобгъэбылъыгъэу щытых. Сыда пӏомэ уипыйхэм пытапӏэхэмкӏэ укъызауцухьащт мафэхэр къыпфэкӏощтых. Ахэмэ о укъаухъурэищт, тыдрэ лъэныкъокӏи къыптезэрэгъэбэнэщтых. Уипыйхэм ори уибынхэу къыбдыдэсхэри шъуагъэкӏодыщт, мыжъуитӏу зэтелъэуи къагъэнэщтэп, умыкӏодэу Тхьэм укъызигъэнэжьын уахътэр къызэрэпфифагъэр къызэбгурымыӏуагъэм пае. Исус щэн-щэфакӏохэр Тхьэм иунэшхо къызэрэчӏифыгъэхэр. Етӏанэ Исус Тхьэм иунэшхо чӏахьи, щэн-щэфакӏохэр къычӏифхэу ыублагъ. Ахэм ариӏуагъ, Тхьэм къызэриӏорэр игущыӏэ тхыгъэхэм арыт, Сэ сиунэ тхьэлъэӏупӏэу щытыщт, ау шъо хъункӏэкӏо гъэбылъыпӏэм фэдэу шъушӏыгъэ. Мафэ къэси Тхьэм иунэшхо чӏэтэу Исус цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэхэр аригъашӏэщтыгъэх. Арышъхьакӏэ дин пэщэшхохэм, Тэурэт егъэджэкӏо пащэхэм, адрэ тхьаматэхэу цӏыфмэ яӏэхэм Исус зэрагъэкӏодыщт шӏыкӏэм лъыхъухэу аублагъ. Ау цӏыф пстэуми ягуапэу Исус едэӏущтыгъэхэти, мыхъунэу рашӏэнэу зи агъотыгъэп. Ятӏокӏэнэрэшъхь. Джурт тхьаматэхэр Исус итетыгъо къезытыгъэмкӏэ къызэреупчӏыгъэхэр. Мафэ горэм Тхьэм иунэшхо чӏэтэу Исус цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэхэр аригъашӏэхэзэ, къэбарышӏур аригъэӏущтыгъэ. Джащыгъум дин пэщэшхохэмрэ Тэурэт егъэджэкӏо пащэхэмрэ нахьыжъхэр ягъусэхэу къыбгъодахьэхи къеупчӏыгъэх, Къытаӏу, мы ӏофхэр пшӏэнхэу фитыныгъэр тыда къыздипхыгъэр, е ахэр пшӏэнхэу тетыгъор хэта о къыозытыгъэр? Сэри шъо зы ӏоф горэкӏэ сышъоупчӏыщт, ариӏожьыгъ Исус. Пэгъокӏ къысэшъут, Иуан цӏыфхэр ыумэхъынхэу хэта къэзыгъэкӏуагъэр, цӏыфхэр ара хьауми Тхьэр ара? Тхьэр ары Иуан къэзыгъэкӏуагъэр тӏомэ, адэ сыд пае Иуан къыӏуагъэхэр пшӏошъ мыхъугъэха къытиӏожьыщт аӏозэ, ахэр зэупчӏыжьыгъэх. Ау цӏыфхэр ары къэзыгъэкӏуагъэхэр тӏомэ, цӏыф пстэури мыжъохэмкӏэ къытаохэзэ таукӏыщт, сыда пӏомэ Иуан пегъымбарэу зэрэщытыгъэр ашӏошъ мэхъу. Арыти, Иуан къэзыгъэкӏуагъэр тшӏэрэп къаӏуагъ. Ащыгъум сэри шъосӏощтэп мы ӏофхэр сшӏэнхэу фитыныгъэ къыздисхыгъэр, ариӏожьыгъ Исус. Сэнэшъхьэшӏэ бзаджэхэм яхьылӏэгъэ гъэсэпэтхыдэр. Етӏанэ Исус цӏыфхэм мы гъэсэпэтхыдэр афиӏуатэу ыублагъ. Лӏы горэм сэнэшъхьэ хатэ ыгъэтӏысхьи, сэнэшъхьашӏэ горэхэм аӏэкӏилъхьагъ. Ащ нэужым хымэ хэгъэгу горэм бэрэ къэтынэу кӏуагъэ. Сэнэшъхьэ пычыжьыгъор къызэсым исэнашъхьэ ӏахьэ къаратыжьынэу сэнэшъхьашӏэхэм адэжь зы унэӏут горэ ыгъэкӏуагъ. Ау сэнэшъхьашӏэхэр унэӏутым къеохи, ӏэнэкӏэу къатӏупщыжьыгъ. Хатэр зием етӏани зы унэӏут горэ ыгъэкӏуагъ, ау ащи къеохи, лые къырахи, ӏэнэкӏэу къатӏупщыжьыгъ. Етӏани ящэнэрэ унэӏут горэ ыгъэкӏуагъ, ари къауӏи, къыдафыжьыгъ. Джащыгъум сэнэшъхьэ хатэр зием къыӏуагъ, Сыда сшӏэщтыр, сэ шӏу слъэгъурэ скъо кӏасэр згъэкӏон, ащ лъытэныгъэ къыфашӏынкӏи мэхъу. Ау сэнэшъхьашӏэхэм хатэр зием ыкъо залъэгъум, зэупчӏыжьхи зэраӏожьыгъ, Мыры сэнэшъхьэ хатэр къызыфэнэжьыщтыр, ар тэжъугъэукӏи, сэнэшъхьэ хатэр тэ къытфэнэжьыщт. Арэущтэу сэнэшъхьэ хатэм къыдадзыжьи къаукӏыгъ. Сэнэшъхьэ хатэр зием сыда ахэмэ аришӏэщтыр? къыпигъэхъожьыгъ Исус. Ар къэкӏонышъ, сэнэшъхьашӏэхэр ыгъэкӏодынхэшъ, сэнэшъхьэ хатэр нэмыкӏхэм аӏэкӏилъхьащт. Тхьэм ерэмыд къаӏуагъ цӏыфхэм ар зызэхахым. Ау Исус ахэмэ яплъи къыӏуагъ, Ащыгъум мы гущыӏэхэу Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арытхэм сыда къарыкӏырэр? Унэ зышӏыхэрэм зэрамыпэсэу чӏадзыжьыгъэ мыжъор мыжъо лъэпсэ дэдэу унэм фэхъугъ. А мыжъом тефэрэр къызэпкъыриутыщт, ау зытефэрэр мыжъом ыщытӏэщт. Тэурэт егъэджэкӏо пащэхэмрэ дин пэщэшхохэмрэ Исус мы гъэсэпэтхыдэр ежьхэм яхьылӏагъэу къызэриӏотагъэр къагурыӏуагъэти, а сыхьат дэдэм Исус къаубытынэу пылъыгъэх, ау цӏыфхэм ащыщынэщтыгъэх. Хьакъулахь ахъщэм ехьылӏагъ. Арыти, Тэурэт егъэджэкӏо пащэхэмрэ дин пэщэшхохэмрэ Исус еплъакӏощтыгъэх, къуалъхьэкӏи ащэфыгъэхэу, шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыфхэм афэдэу тхьагъэпцӏыгъэкӏэ зызышӏэрэ цӏыф куп фагъэкӏуагъэх. Исус хэкум ипщэу тетыгъор зиӏэм ыӏэ ӏэкӏагъэхьаным пае, зы гущыӏэ горэм тыраубытэнэу гугъэщтыгъэх, ахэр Исус къеупчӏыгъэх. Дин гъэсакӏу, о шъыпкъагъэр къызэрэпӏорэри, цӏыфхэм шъыпкъагъэр зэрябгъашӏэрэри тэшӏэ. Цӏыфхэм ятеплъэ уемыплъэу, цӏыф пстэури уизэфэдэхэу щытых, шъыпкъагъэм тетэуи Тхьэм игъогу цӏыфхэм яогъашӏэ. Кайсарым хьакъулахь ахъщэр еты хъущта, мыхъущта? Ау Исус ахэмэ ятхьагъэпцӏыгъэ гу лъитагъэти ариӏуагъ, Сыд пае сыхэжъугъэукъонэу шъупылъа? Зы динар ахъщэ сэжъугъэлъэгъу. Хэта зисурэт мыщ итри, Хэта зыцӏэ мыщ тетхагъэри? Кайсарыр ары, къаӏуагъ ахэмэ. Ащыгъум, Кайсарым иер Кайсарым ешъутыжь, Тхьэм иери Тхьэм ешъутыжь, ариӏуагъ Исус. Арэущтэу цӏыфхэм апашъхьэ гущыӏэ горэм щытыраубытэнэу алъэкӏыгъэп, пэгъокӏэу Исус аритыгъэри агъэшӏагъозэ заушъэфыгъ. Саддукейхэр лӏагъэхэм якъэтэджыжьын ехьылӏагъэу Исус къызэреупчӏыгъэхэр. Саддукейхэу лӏагъэхэр къызэрэтэджыжьыщтхэр зышӏошъ мыхъухэрэм ащыщхэу заулэ Исус къыбгъодахьэхи къеупчӏыгъэх. Дин гъэсакӏу, пегъымбар Мусэ мырэущтэу къытфитхыгъ, Лӏы горэм ышы лӏэу, бын имыӏэу шъуз къыкӏэнмэ, ышы унагъо фишӏыным пае, а лӏым шъузабэр къыщэжьын фае. Джы зэкъошибл щыӏагъ. Ахэмэ ащыщэу апэрэм шъуз къыщагъ, ау бын къыкӏэмынэу дунаим ехыжьыгъ. Ятӏонэрэми а шъузыр къыщэжьыгъ, ащи бын къыкӏэмынэу дунаим ехыжьыгъ. Ящэнэрэми а шъузыр къыщэжьыгъ. Ащ фэдэуи яблэнэрэм нэс бын къакӏэмынэу зэкӏэри дунаим ехыжьыгъэх. Зэпстэуми ауж дэдэу шъузыри дунаим ехыжьыгъ. Джы лӏагъэхэр къызытэджыжьхэкӏэ хэта зишъузыщтыр ар? Сыда пӏомэ блыми шъузэу яӏагъэшъ ары. Джырэ цӏыфхэм къащэх ыкӏи дэкӏох, ариӏожьыгъ Исус ахэмэ. Ау лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьынхэшъ, адрэ дунаим щыпсэунхэу зифэшъуашэхэм шъуз къащэжьыщтэп, лӏыми дэкӏожьыщтхэп. Ахэр мэлэӏичхэм афэдэх, лӏэн алъэкӏыжьыщтэп ыкӏи лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьыгъэхэшъ, Тхьэм ибынхэу щытых. Ау лӏагъэхэр къызэрэтэджыжьыщтхэр пегъымбар Мусэми нафэу къыгъэлъэгъуагъ. Сыда пӏомэ пэнэкуандэм икъэбар Тэурэт хабзэм зэрыт чӏыпӏэм ыдэжь ит пегъымбар Мусэ Тхьэу Зиусхьаным Ибрахьими, Исхьакъи, Якъуби я Тхьэкӏэ зэреджэрэр. Ащ къикӏырэр Тхьэр псэухэмрэ лӏагъэхэу зыфаӏохэрэмрэ я Тхьэу зэрэщытыр ары, сыда пӏомэ ежьым ыдэжькӏэ пстэури псэух. Исус ар къызеӏом, Тэурэт егъэджэкӏо пащэхэм ащыщхэу заулэмэ къаӏуагъ, Дин гъэсакӏу, дэгъоу къэпӏуагъ. Етӏанэ ащ нэмыкӏыкӏэ Исус къеупчӏыжьынэу хэти тегушхуагъэп. Христос хэта зыкъор? Ащ дэжьым Исус ахэмэ ариӏуагъ, Христос Даутэ ыкъоу сыдэущтэу аӏонэу хъура? Сыда пӏомэ ежь Даутэ мыщ фэдэу къызэриӏуагъэр Сэбурым итба? Тхьэу Зиусхьаным сэ си Зиусхьан къыриӏуагъ, О уипыйхэр лъэгукӏэтын пфэсшӏыхэфэ, сэ сиджабгъукӏэ къызготӏысхь. Ежь Даутэ Христос си Зиусхьанкӏэ еджэ, къыпигъэхъожьыгъ Исус. Арэу зыхъукӏэ, сыдэущтэу Христос Даутэ ыкъо хъура? Исус Тэурэт егъэджэкӏо пащэхэм ямысагъэ къызэригъэлъэгъуагъэр. Цӏыф пстэури Исус къедэӏухэ зэхъум игъогу рыкӏохэрэм ариӏуагъ. Тэурат егъэджэкӏо пащэхэм шъуафэсакъ. Ахэмэ шъошэ кӏыхьэхэр ащыгъхэу къакӏухьаныр якӏас. Зэӏукӏэхэми ежьхэм аӏэхэм цӏыфхэр ащырагъэбэунхэр шӏу алъэгъу. Синэгогухэм цӏыфхэр защызэӏукӏэхэкӏи, ешхэ-ешъошхохэм адэжьи тхьамэтэ тӏысыпӏэхэр аубытынхэри шӏу алъэгъу. Шъузабэхэм яунэхэри къатырахых, цӏыфхэм зыкъарагъэгъэшӏэгъоным пае ятхьэлъэӏухэр агъэкӏыхьэх, Тхьэм ахэмэ яфэшъуашэ инэу аригъэпщыныжьыщт. Ятӏокӏырэ зы нэрэшъхь. Шъузабэм ахъщэу Тхьэм пае ытыгъэр. Исус Тхьэм иунэшхо чӏэтэу зэплъэм, цӏыф байхэм Тхьэм тын фашӏэу, ахъщэхэр пхъуантэхэм адалъхьэхэу ылъэгъугъ. Яплъы зэхъум шъузэбэ тхьамыкӏэ горэм гъоплъэ ахъщитӏу пхъуантэм дилъхьэу ылъэгъугъ. Шъыпкъэр шъосэӏо, къыӏуагъ, мы шъузэбэ тхьамыкӏэм адрэ пстэуми анахьи нахьыбэ дилъхьагъ. Сыда пӏомэ ахэмэ ахъщэу къялыжьыгъэм щыщ далъхьагъэти ары. Ау а шъузабэм зэрэпсэунэу мэкӏэ тӏэкӏоу иӏэр зэкӏэ дилъхьагъ. Тхьэм иунэшхо зэрэзэхакъутэщтыр Исус къызэриӏуагъэр. Тхьэм иунэшхо мыжъо дахэхэмкӏи, тынхэу цӏыфхэм Тхьэм фашӏыгъэхэмкӏи, дахэу гъэкӏэрэкӏагъэу зэрэщытым зыгорэхэр зытегущыӏэхэм, Исус къыӏуагъ, Мыщ дэжьым щышъулъэгъурэр мыжъуитӏу къызэтемынэжьэу, пстэури къыззэхэтэкъощт мафэхэр къэсыщтых. Дин гъэсакӏу! О зыфэпӏогъэ ӏофхэр сыдигъо къэхъущтха, ахэр къызэрэхъущтхэм янэшанэхэри сыдха? къеупчӏыгъэх ахэр. Нэшанэхэмрэ къиныбэ щэчыныгъэмрэ. Цӏыфхэм шъукъызэрамыгъэпцӏэщтым шъуфэсакъ, къыӏожьыгъ Исус, сыда пӏомэ сэ сцӏэкӏэ зэджэжьхэу, Сэры Христос аӏоу ыкӏи Мафэр къэблэгъагъ аӏоу цӏыфхэу къэкӏощтхэр бэу хъущтых. Ахэм ауж шъуимыхь. Заохэм якъэбархэмрэ цӏыфхэм пачъыхьагъухэм ягъэпсыкӏэ акъутэжьынэу къызэрэтаджэхэрэм якъэбархэмрэ зызэхэшъухэкӏэ, шъукъэмыщт. А ӏофхэр къэхъунхэ фае, ау дунаим икӏэух занкӏэу къэсыщтэп. Зы лъэпкъыр адрэ лъэпкъым, зы пачъыхьагъури адрэ пачъыхьагъум езэонэу къэтэджыщт, етӏанэ ариӏуагъ Исус. Чӏыпӏэ-чӏыпӏэхэмкӏэ чӏыгур ин дэдэу щысысыщт, зэпахырэ узхэри, гъаблэхэри къэхъущтых, уашъомкӏи щынэгъошхо нэшанэхэр къикӏыщтых. Ау мы ӏоф пстэури къэхъунхэм ыпэкӏэ, сэ сцӏэ зэрэжъугъэлъапӏэрэм пае цӏыфхэм шъуаубытыщт, къини шъуагъэщэчыщт. Синэгогухэм шъуаратыщт, хьапсэхэми шъуачӏадзэщт, пачъыхьэхэмрэ ӏэшъхьэтетхэмрэ апашъхьи шъуращэщт. Джащыгъум ахэмэ апашъхьэ къэбарышӏум шыхьат шъуфэхъущт. Ау мыр шъугухэм арыжъугъэлъ. Зыжъугъэхыеу яшъуӏощтыр ыпэ рапшӏэу жъугъэхьазырын шъупымылъ. Сыда пӏомэ къышъонэкъокъухэрэр къышъупэмыуцужьышъунхэу ыкӏи къышъупэмыгущыӏэжьышъунхэу гущыӏэхэри зэхэшӏыкӏыныгъэри къышъостыщтых. Шъуянэ-шъуятэхэми, шъушыхэми, шъуиблагъэхэми, шъуиныбджэгъухэми тетыгъо зиӏэхэм шъуаӏэкӏагъэхьащт, шъуащыщэу зы купи аукӏыщт. Шъо сэ сцӏэ зэрэжъугъэлъапӏэрэм пае цӏыф пстэуми шъуауджэгъущт. Ау зы шъхьац налъи шъо шъушъхьэхэм ахэкӏодыкӏыщтэп. Теубытэныгъэ шъуиӏэмэ, шъупсэхэр мыкӏодыхэу къэжъугъэнэжьыщтых. Ерусалим зэракъутэщтыр Исус къызэриӏуагъэр. Ерусалим дзэхэм къауцухьагъэу зышъулъэгъукӏэ, икъутэжьыгъо къызэрэблэгъагъэр шъушӏэщт. Ащыгъум Иудей хэкум ис цӏыфхэр ӏуашъхьэхэм ярэкӏолӏэжьых, къалэм дэсхэри дэрэкӏыжьых, губгъом итхэри къалэм дэрэмыхьажьых. Сыда пӏомэ Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арыт пстэури къэшъыпкъэжьынхэм пае, цӏыфхэм ашӏагъэхэр Тхьэм зыщаригъэпщыныжьын мафэхэр марых. А мафэхэм бзылъфыгъэ лъэрмыхьхэмрэ быдзэшъо сабый зиӏэхэмрэ сыхьатмыгъо ежьэщтых. Мы хэгъэгум ицӏыфхэр къинышхо хэфэщтых, Тхьэри мы лъэпкъым лъэшэу къыфэгубжыщт. Ахэмэ ащыщхэр сэшхокӏэ аукӏыщтых, адрэхэри гъэрэу къаубытыгъэхэу лъэпкъ пстэуми адэжь ащэщтых. Хымэ лъэпкъхэм ялъэхъан аухыфэ, ахэмэ Ерусалим лъэгукӏэ аутэщт. Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо дунаим къызэрэкӏожьыщтыр. Нэшэнэ гъэшӏэгъонышхохэр тыгъэм, мазэм ыкӏи жъуагъохэм къащылъэгъощтых. Чӏылъэм тет цӏыф лъэпкъхэм ашӏэщтыр амышӏэу агу кӏодыщт, хыри лъэшэу къыдэуаеу ибырсыр мэкъэшхо къэӏущт. Дунаим къыщыхъущтхэм паплъэхэу, цӏыфхэр щынагъом хэтхэу мэхыщтых, сыда пӏомэ уашъом щыӏэ кӏуачӏэхэр хъыещтхэшъ ары. Джащыгъум Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо ошъуапщэм хэтэу, Лъэкӏыныгъэшхорэ щытхъушхорэ иӏэхэу къакӏоу цӏыфхэм алъэгъущт. А ӏофхэр къэхъухэу заублэкӏэ, шъукъэтэджи шъушъхьэхэр къэшъуӏэтых, сыда пӏомэ Тхьэм къиным шъузщыхищыжьыщт мафэр къэблэгъагъэшъ ары. Ынджыр чъыгым шъыпкъагъэу къыдгуригъаӏорэр. Етӏанэ Исус зы гъэсэпэ къэбар горэ ариӏуагъ. Ынджыр чъыгымрэ адрэ чъыг пстэумрэ шъуяплъ. Чъыгхэр къэтӏэмыхэу зыфежьэхэкӏэ гъэмафэр къызэрэблагъэр зыми къышъуимыӏоу шъошӏэба? Ащ фэдэу шъори мы ӏофхэр къэхъухэу зышъулъэгъухэкӏэ, Тхьэм и Тетыгъошхо благъэ къызэрэхъугъэр шъушӏэ. Шъыпкъэр шъосэӏо, мы ӏофхэр зэкӏэ къэхъунхэм ыпэ мы лъэпкъыр кӏодыщтэп. Уашъомрэ чӏылъэмрэ кӏодыжьыщтых, ау сэ сигущыӏэхэр кӏодыжьыщтхэп. Сыдигъуи шъусакъ. Ешхэ-ешъонымкӏи, утэшъонымкӏи, мы дунаим игугъухэмкӏи шъушъхьэхэр зэӏэшъумыгъэхьанхэу шъузыфэсакъыжь. Армырмэ шъумышӏахэу а мафэр къышъутеощт. Сыда пӏомэ а мафэр чӏылъэ шъхьашъом тет цӏыф пстэуми хъытыум фэдэу къафэкӏощт. Сыдигъуи шъусакъ, къэхъущт пстэуми шъуахэкӏыным паий кӏуачӏэ жъугъотынышъ, Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо ыпашъхьэ шъузэрихьащтымкӏэ Тхьэм шъуелъэӏу зэпыт. Мафэ къэс Исус Тхьэм иунэшхо чӏэтэу цӏыфхэм Тхьэм игущыӏэхэр аригъашӏэщтыгъэх, ау чэщ къэхъу къэс къалэм дэкӏыти, Елеон зыцӏэ ӏуашъхьэм чэщыр щырихыщтыгъ. Жьэу пчэдыжь къэс Исус едэӏунхэу цӏыф пстэури Тхьэм иунэшхо къэкӏощтыгъэх. Ятӏокӏырэ тӏунэрэ шъхь. Тхьэмэтэ Хэсэшхом щыщ тхьаматэхэм Исус тхьагъэпцӏыгъэкӏэ аукӏынэу гухэлъ зэрашӏыгъэр. Хьалыгъу мыгъэтэдж зыщашхырэ мэфэшхо мафэхэу Пасхэкӏэ заджэхэрэр къэблэгъагъэх. Дин пэщэшхохэмрэ Тэурэт егъэджэкӏо пащэхэмрэ Исус цӏыфхэм амышӏэу зэрагъэкӏодыщт шӏыкӏэм лъыхъущтыгъэх, сыда пӏомэ ахэр цӏыфхэм ащыщынэщтыгъэхэти ары. Джащыгъум Исус игъогу рыкӏорэ нэбгырэ пшӏыкӏутӏумэ ащыщэу Искариоткӏэ заджэхэрэ Иудэ ыгу шэйтаныр ихьагъ. Етӏанэ Иудэ дин пэщэшхохэмрэ Тхьэм иунэшхо иухъумакӏохэм япащэхэмрэ адэжь кӏуи, Исус зэраӏэкӏигъэхьащт шӏыкӏэмкӏэ адэгущыӏагъ. Ахэр гушӏуагъэх, ахъщи ратынэу къагъэгугъагъ. Арэущтэу Иудэ адишти, цӏыф купышхохэм амышӏэу Исус аӏэкӏигъэхьаным пае ӏэрыфэгъу уахътэ паплъэу ыублагъ. Исус игъогу рыкӏохэрэм Пэсхъэ пчыхьэшъхьашхэр зэрагъэхьазырыгъэр. Хьалыгъу мыгъэтэдж зыщашхырэ мэфэкӏ мэфэшхо мафэхэм ащыщэу Пасхъэ шъынэр зыщышӏуабзын фэе мафэр къэсыгъ. Арэущтэу зэхъум, Исус Петрэрэ Иуанрэ ыгъэкӏуагъэх, мырэущтэу ариӏуагъ. Шъукӏуи, Пасхъэ пчыхьэшъхьашхэр тшӏыным пае жъугъэхьазыр. Тыдэ щыдгъэхьазырынэу уфая? къыраӏожьыгъ ахэмэ. Шъукъэдаӏу, ариӏуагъ Исус. Къалэм шъузэрэдахьэу, зы лӏы горэм псы къошын ыхьэу къышъуӏукӏэщт. А лӏым ыуж шъуитэу унэу зэрыхьэрэм шъори шъуихьи, унэр зием ешъуӏу. Дин гъэсакӏом къыуеӏо, Сэррэ сигъогу рыкӏохэрэмрэ Пасхъэ пчыхьэшъхьашхэр зыщытшӏыщт хьакӏэщыр тыдэ щыӏа? Джащыгъум гъэкӏэрэкӏагъэу зы хьакӏэщышхо лъагэ горэ шъуигъэлъэгъущт, ащ дэжьым зэкӏэри щыжъугъэхьазыр. Ахэр етӏанэ кӏохи Исус къызэрариӏуагъэм тетэу къагъоти, Пасхъэ пчыхьэшъхьашхэр агъэхьазырыгъ. Зиусхьаным ипчыхьэшъхьашхэ. Сыхьатыр къызэсым, апостол нэбгырэ пшӏыкӏутӏур игъусэхэу Исус ӏанэм пэтӏысхьагъ. Къин сщэчыным ыпэкӏэ мы Пэсхъэ пчыхьэшъхьашхэр къыжъудэсшӏымэ лъэшэу сшӏоигъуагъ, ариӏуагъ ахэмэ. Сыда пӏомэ сэ шъосэӏо, Тхьэм и Тетыгъошхо къэсыгъэу, Пэсхъэ мэфэкӏ мэфэшхом къикӏырэр шъыпкъэ къыщэхъуфэ, Пасхъэ пчыхьэшъхьашхэр сэ сшӏыжьыщтэп. Етӏанэ Исус зы шъуалъэ къышти, Тхьэм щытхъу фишӏи къыӏуагъ, Мыр къафшти, мы щытым щыщ шъукъыздешъу. Сыда пӏомэ сэ шъосэӏо, Тхьэм и Тетыгъошхо къэсыфэ сэнэшъхьэ къутамэм ипс сешъожьыщтэп. Етӏанэ Исус хьалыгъур къыштагъ, Тхьэм щытхъу фишӏи, зэгуичи, ахэмэ арити къыӏуагъ, Мы хьалыгъур сэ спкъэу шъо сишӏуагъэ шъокӏынэу стыщтыр ары. Шъугу сыкъэжъугъэкӏыжьыным пае шъушхы. Ащ фэдэу пчыхьэшъхьэшхэ ужым шъуалъэр къышти къыӏуагъ, Мы шъуалъэм сэнэпсэу итым къикӏырэр зэзэгъыныгъакӏэу Тхьэм ежьыррэ шъорэ шъуазыфагу дилъхьэрэр ары. А зэзэгъыныгъакӏэр къэзыгъэшъыпкъэжьырэр лъэу шъо сишӏуагъэ шъокӏынэу сэ къыскӏэкӏыщтыр ары. Ау тетыгъо зиӏэхэм сэ саӏэкӏэзгъэхьащтыр сигъусэу мы ӏанэм пэс. Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо Тхьэм зэриухыгъэм тетэу дунаим ехыжьыщт. Ау тетыгъо зиӏэхэм ар аӏэкӏэзгъахьэрэр сыхьатмыгъо ежьагъ. Исус ар зеӏом игъогу рыкӏохэрэр зэупчӏыжьхэу аублагъ. Тэ тщыщэу хэта ар зышӏэнэу зыгу хэлъыр? Исус игъогу рыкӏохэрэм ащыщэу анахь инэу алъытэн фаемкӏэ зэрэзэнэкъокъугъэхэр. Исус игъогу рыкӏохэрэм ащыщэу анахь инэу алъытэн фаемкӏэ зэнэкъокъухэу аублагъ. Дунаим тет пачъыхьэхэр цӏыфхэм апшъэ дэсых, ариӏуагъ Исус. Тетыгъор зиӏэхэми шӏу зышӏэхэрэмкӏэ цӏыфхэр зэрагъаджэх. Шъо шъуазыфагу арэп зэрэщытын фаер. Ар мыхъоу шъуазыфагу анахь иныр цӏыкӏум фэдэу орэхъу, тхьаматэри шъхьагърытым фэдэу орэхъу. Хьауми хэта анахь иныр? ӏанэм пэсыр ара? Шъхьагърытыр ара? ӏанэм пэсыр арыба? Ау шъхьагърытым фэдэу сэ сышъухэт. Сэ къин сщэчэу сызыщэтым, сигъусагъэхэр шъоры. Сэ тетыгъо сиӏэнэу Сятэ къызэреситыгъэм фэдэу, шъори тетыгъо шъуиӏэнэу шъосэты. Сэ ситетыгъошхо къызысыкӏэ, сиӏанэ шъупэсэу шъушхэщт ыкӏи шъуешъощт. Израил иунэгъо лъэпкъ пшӏыкӏутӏум хьыкум атешъушӏыхьанэу пачъыхьэ тӏысыпӏэхэм шъуатетӏысхьащт. Сэ сыкъэмышӏэу къэпӏощт, Исус Петрэ зэрэриӏуагъэр. Симон, Симон, къэдаӏу. Мэкъумэщышӏэм коцымрэ уарзэмрэ зэрэзэхидзырэм фэдэу, шъуигъэунэфыным пае шэйтаным Тхьэм фитыныгъэ къыӏихыгъ. Ау шӏошъхъуныгъэм игъогу утемыкӏынэу Тхьэм сыпфелъэӏугъ. О садэжь къызыбгъэзэжькӏэ, пшыхэм агухэр гъэпытэх. Зиусхьан, сэ о сигъусэу хьапсэм сыкӏощтми, лӏэныгъэм сыӏукӏэщтми сыфэхьазыр, къыриӏуагъ Симон Петрэ Исус. Петрэ, сэ осэӏо, къыӏожьыгъ Исус, непэ атакъэр ӏоным ыпэкӏэ сэ сыкъэмышӏэу гъогогъуищэ къэпӏощт. Ахъщалъэр, ӏалъмэкъыр, сэшхор. Ахъщалъи ӏалъмэкъи шъумыӏыгъхэу, цуакъэхэри шъущымыгъхэу шъуздэсэгъэкӏым, щыкӏагъэ горэ шъуиӏагъа? ариӏуагъ Исус. Хьау, щыкӏагъэ зи тиӏагъэп, къаӏожьыгъ ахэмэ. Ау джы ахъщалъи ӏалъмэкъи зиӏэм зыдерешт, ариӏуагъ Исус. Сэшхо зимыӏэми ищыгъын кӏыӏутелъ ерэщи сэшхо къерэщэф. Сэ шъосэӏо, мы гущыӏэхэу Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арытхэр сэ къысэхъулӏэхэзэ, къэшъыпкъэжьынхэ фае. Хабзэм текӏыгъэхэм ащыщэу ежьыр алъытагъ, сыда пӏомэ сэ къысэхьылӏагъэу Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арытхэр къэхъу пэтхэшъ ары. Зиусхьан, мары сэшхуитӏу тиӏ, къаӏуагъ ахэмэ. Ар икъущт, ариӏожьыгъ Исус. Исус Елеон зыцӏэ ӏуашъхьэм Тхьэм зэрэщелъэӏугъэр. Исус Ерусалим дэкӏи ихабзэ тетэу Елеон ӏуашъхьэм дэкӏоягъ. Игъогу рыкӏохэрэри игъусагъэх. Зыдэкӏощт чӏыпӏэм зынэсым ариӏуагъ, Псэкӏодышӏэным шъудимыхьыхынэу Тхьэм шъуелъэӏу. Етӏанэ Исус зы мыжъо дзыгъом фэдизэу ахэмэ ахэкӏи ӏукӏыгъ, лъэгонджэмышъхьэкӏэ тӏыси Тхьэм елъэӏугъ. Сэ Сят, уфаемэ мы къин щэчыныгъэм ишъуалъэ сэ сӏых, ау сэ сызыфаер мыхъоу о узыфаер орэхъу. Джащыгъум зы мэлаӏич горэ уашъом къехи, кӏуачӏэ ригъэгъотыжьынэу къыфэлъэгъуагъ. Исус гумэкӏыгъошхом хэтэу нахь лъэшэу Тхьэм елъэӏугъ. Ипкӏэнтӏэпсхэри лъы ткӏопсхэм афэдэу чӏыгум теткӏощтыгъэх. Тхьэм зелъэӏум ыуж Исус къызэтэджыжьым, игъогу рыкӏохэрэм адэжь зэкӏом, гумэкӏыгъошхо зэряӏэм пае хэчъыягъэхэу къыгъотыжьыгъэх. Сыд пае шъучъыера? ариӏуагъ Исус ахэмэ. Шъукъэтэджи, псэкӏодшӏэным шъудимыхьыхынэу Тхьэм шъуелъэӏу. Исус зэраубытыгъэр. Исус гущыӏэзэ игъогу рыкӏорэ нэбгырэ пшӏыкӏутӏум ащыщэу Иудэ зыцӏэр апэ итэу цӏыф купышхо къэкӏуагъ. Иудэ Исус ебэунэу къыбгъодэхьагъ. Иудэ, Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо укъызэребэурэмкӏэ тетыгъо зиӏэхэм аӏэкӏэогъахьа? риӏуагъ Исус. Исус игъусэхэм къэхъущтым гу зылъатэм къаӏуагъ, Зиусхьан, сэшхохэмкӏэ тахэона? Исус игъусэхэм ащыщэу зыр дин пэщэшхом иунэӏутым еуи, иджабгъу тхьакӏумэ гуиупкӏыгъ. Икъун, ыуж икӏ, къыӏуагъ Исус. Етӏанэ унэӏутым ытхьакӏумэ теӏаби ыгъэхъужьыгъ. Ащ нэужым Исус ежьыр зыубытынэу къэкӏогъэ дин пэщэшхохэми, Тхьэм иунэшхо иухъумакӏохэм япащэхэми, нахьыжъхэми ариӏуагъ. Хъункӏакӏо горэ шъуубытыщтым фэдэу сэшхохэмрэ умэхэмрэ шъуӏыгъхэу шъукъэкӏуагъа? Мафэ къэси Тхьэм иунэшхо сышъухэтыгъ, арышъхьакӏэ сышъуубытыгъэп, ау джы игъо шъуфифагъ, мы сыхьатми шӏункӏыгъэ бзаджэм тетыгъор ие хъугъэ. Петрэ Исус ымышӏэу къызэриӏуагъэр. Арэущтэу ахэмэ Исус аубыти ӏуащи, дин пэщэшхом иунэ ращагъ. Петрэ чыжьэкӏэ ауж итэу алъыкӏуагъ. Щагу гузэгум машӏор рашӏыхьи къызетӏысэкӏхэм, Петрэ ахэтӏысхьагъ. Зы унэӏут пшъашъэ горэм Петрэ машӏом пэсэу ылъэгъуи къызеплъыпэм, къыӏуагъ, Мыри Исус игъусагъ. Хьау, къыӏуагъ Петрэ, ар сшӏэрэп, пшъашъ. Зы тӏэкӏу тешӏагъэу нэмыкӏ горэми Петрэ къылъэгъуи къыӏуагъ, Ори ахэмэ уащыщ. Хьау, лӏы, сэ ахэмэ сащыщэп, къыӏожьыгъ Петрэ. Зы сыхьат фэдиз тешӏагъэу, етӏани зыгорэм теубытагъэу къыӏуагъ, Щэч хэмылъэу мы лӏыри ащ игъусагъ, сыда пӏомэ ар Галилей щыщ. Хьау, лӏы, а зыфапӏорэр сшӏэрэп, къыӏожьыгъ Петрэ. Къэгущыӏэзэ, ардэдэм атакъэр къэӏуагъ. Зиусхьаным зыкъызэригъэзэкӏи Петрэ еплъыгъ. Джащыгъум Зиусхьаным къыриӏогъэ гущыӏэхэр Петрэ ыгу къэкӏыжьыгъэх. Непэ атакъэр ӏоным ыпэкӏэ сэ сыкъэмышӏэу гъогогъуищэ къэпӏощт. Ар ыгу къызэкӏыжьым Петрэ щагум дэкӏи лъэшэу гъыгъэ. Ухъумакӏохэр Исус зэрэкӏэнэкӏагъэхэр. Исус зыухъумэщтыгъэхэр ежьым кӏэнакӏэщтыгъэх ыкӏи еощтыгъэх. Исус ынэхэр щапхэхи еупчӏыгъэх, Уипегъымбармэ, хэтми къыоуагъэм ыцӏэ къаӏо. Къехъонхэзэ нэмыкӏ ӏаджи къыраӏуагъ. Исус Тхьэмэтэ Хэсэшхом ыпашъхьэ зэрэращагъэр. Нэф къызэшъым, цӏыфмэ анахьыжъхэри, дин пэщэшхохэри, Тэурат егъэджэкӏо пащэхэри къызэӏукӏэхи, Тхьэмэтэ Хэсэшхом ыпашъхьэ Исус ращагъ. Христосыр ормэ къытаӏу, къыраӏуагъ. Сэ къышъуасӏомэ шъушӏошъ хъущтэп, ариӏожьыгъ Исус. Сэри сышъоупчӏымэ, пэгъокӏ къысэшъутыщтэп ыкӏи сышъутӏупщыжьыщтэп. Ау джы щегъэжьагъэу Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо лъэкӏыныгъэшхо зиӏэ Тхьэм иджабгъукӏэ госыщт. Ащыгъум о Тхьэм ури Къу ара? къаӏуагъ ахэмэ зэкӏэмэ. Ары, шъо зэрэшъуӏорэм фэдэу арэу сыщыт, ариӏожьыгъ Исус. Сыда нэмыкӏ шыхьат зэрэтищыкӏэгъэжьыр, къаӏуагъ ахэмэ, ежь ижэдэкӏэу зэхэтхыгъэба? Ятӏокӏырэ щынэрэшъхь. Исус ӏэшъхьэтетэу Пилат ыпашъхьэ зэрэращагъэр. Етӏанэ хасэм хэт пстэури къэтэджыжьхи Исус ӏэшъхьэтетэу Пилат ыдэжь ащагъ. Исус агъэмысэу къаублагъ мырэущтэу аӏоу. Мы лӏым тэ тлъэпкъ ыгъэбырсырэу, Кайсарым хьакъулахь ахъщэр аримыгъэтэу, ежьыр Христос пачъыхьэу зыфиӏожьэу тыубытыгъэ. О джуртхэм уряпэчъахьа? ыӏуи, Пилат Исус къеупчӏыгъ. Ары, къызэрэпӏорэм фэдэу, риӏожьыгъ Исус. Джащыгъум Пилат дин пэщэшхохэмрэ цӏыф купышхохэмрэ ариӏуагъ. Мы лӏыр зи зэрэзгъэмысэн езгъотылӏэрэп. Галилей хэкум къыщегъэжьагъэу мыщ дэжьым нэсыфэ, Иудей хэкум зэкӏэ тыдэ укӏоми, мы лӏым цӏыфхэм ӏофхэу аригъашӏэхэрэмкӏэ къегъэбырсырых аӏуи, ахэр ыуж имыкӏыхэу къаӏуагъ. Исус пщэу Ирод ыпашъхьэ зэрэращагъэр. Пилат Галилей гущыӏэр зызэхехым къэупчӏагъ, Мы лӏыр Галилей щыща? Хэкоу Ирод зипщым Исус зэрэщыщыр Пилат къызешӏэм, Ирод ыдэжь Исус аригъэщагъ, сыда пӏомэ а мафэхэм атефэу Ирод Ерусалим къэкӏуагъэу щытти ары. Ирод Исус зелъэгъум, лъэшэу гушӏуагъэ, сыда пӏомэ Исус игугъу зэхихыгъэти, бэшӏагъэу зэригъэлъэгъумэ шӏоигъуагъэти ары. Исус зы нэшэнэ гъэшӏэгъонышхо горэ къыригъэлъэгъунэу гугъэщтыгъэ. Ар Исус бэкӏэ еупчӏыгъ, Ау Исус зи риӏуагъэп. Дин пэщэшхохэу ыкӏи Тэурэт егъэджэкӏо пащэхэу ащ дэжьым щытхэм Исус лъэшэу агъэмысэщтыгъ. Иродрэ идзэлӏхэмрэ агъэпытэу Исус дэзекӏуагъэх ыкӏи кӏэнакӏэщтыгъэх. Етӏанэ Ирод идзэлӏхэм Исус шъошэ фыжькӏэ пачъыхьэм фэдэу аригъэфапи, Пилат ыдэжь аригъэщэжьыгъ. А мафэм Иродрэ Пилатрэ ныбджэгъу зэфэхъугъэх, ащ ыпэкӏэ зэпыищтыгъэх. Исус укӏ зэрэтыралъхьагъэр. ӏэшъхьэтетэу Пилат дин пэщэшхохэри, адрэ тхьаматэхэу Тхьэмэтэ Хэсэшхом щыщхэри, цӏыфхэри къызэӏуигъакӏэхи ариӏуагъ, Мы лӏым цӏыфхэр къыгъэбырсырхэу шъуӏуи къысфэшъущагъ. Джы шъо шъуапашъхьэ ащ сыщеупчӏыгъ, ау зэрэжъугъэмысэрэмкӏэ лажьэ иӏэу езгъотылӏагъэп. Пщы Ироди мысэу ылъытагъэп, сыда пӏомэ къытфаригъэщэжьыгъ. Зэрэшъулъэгъурэмкӏэ, укӏ зифэшъошэ ӏоф мы лӏым зи ышӏагъэп. Арышъ, къамыщкӏэ езгъэонхэшъ, стӏупщыжьыщт. Пасхъэ мэфэкӏ мэфэшхом пае хьапсэчӏэсхэм ащыщэу зы нэбгырэ Пилат цӏыфхэм шъхьафитэу къафитӏупщыжьын фаеу щытыгъ. Цӏыфхэр зэкӏэ къэзэрэгъэкуохэу аублагъ. Мыр ӏущ, Вараввэ шъхьафитэу къытфэтӏупщыжь. А Вараввэу зыцӏэм Къэлэдэсхэр къызэригъэбырсырыгъэхэм паий, цӏыф горэ зэриукӏыгъэм паий хьапсэм чӏадзагъэу щытыгъ. Пщэу Пилат Исус шъхьафитэу ытӏупщыжьмэ шӏоигъуагъэти, цӏыфхэм джыри зэ зафигъази адэгущыӏагъ. Ау ахэр куо зэпытыгъэх, Къащым теӏулӏ! Къащым теӏулӏ! Сыда мы лӏым бзэджагъэу ышӏагъэр? Укӏ зифэшъошэ ӏоф зи ышӏагъэу езгъотылӏагъэп, арышъ, къамыщкӏэ езгъэонхэшъ, стӏупщыжьыщт, ящэнэрэу ариӏуагъ пщы Пилат ахэмэ. Къащым теӏулӏ аӏозэ, мэкъэшхокӏэ цӏыфхэм зэпамыгъэоу аӏощтыгъ. Якуо макъэкӏэ зыфаери къадэхъугъ. Арэущтэу цӏыфхэр зыфэягъэр Пилат къафишӏэнэу тыриубытагъ. Цӏыфхэр къызэригъэбырсырыгъэхэмрэ цӏыф горэ зэриукӏыгъэмрэ апае хьапсэм чӏадзэгъэгъэ Вараввэу цӏыфхэр зыкӏэлъэӏугъэр шъхьафитэу къафитӏупщыжьыгъ, ау Исус зыфаер рашӏэн фитхэу ахэмэ аӏэкӏилъхьагъ. Исус къащым зэрэтыраӏулӏагъэр. Исус къащым тыраӏулӏэнэу преторием зыращым, Симон ыцӏэу Кириние къалэм щыщэу зы лӏы горэ губгъом къикӏыжьызэ ӏукӏагъэх. Ар къаубыти, къащыр ытамэхэм атыралъхьи, Исус ыуж итэу кӏозэ, къащыр ыхьынэу рагъэзыгъ. Цӏыф купышхо Исус лъыкӏощтыгъ. Зыбгъэгухэм яожьхэу, Исус зыгъэерэ бзылъфыгъэхэри ахэтыгъэх. Исус ахэмэ зафигъази ариӏуагъ, Ерусалим ибзылъфыгъэхэр, сэщ пае шъумыгъ, шъо шъхьэ паий, шъуибынхэм апаий шъугъ нахь, сыда пӏомэ бзылъфыгъэхэу бын къызхэмыкӏыгъэхэри, джыри мылъфагъэхэри, быдз езымыгъэшъуагъэхэри сыхьат мафэ ежагъэх зыщаӏощт мафэхэр къэсыщтых. Ащыгъум къушъхьэхэм шъукъытеф, ӏуашъхьэхэми тыкъэшъуухъум араӏоу хъущт, сыда пӏомэ чъыгыр тӏэмыгъэ зыхъукӏэ, цӏыфхэм мыщ фэдэ ӏофхэр зашӏэхэкӏэ чъыгыр гъужьыгъэ зыхъукӏэ ащ нахьи нахь бзэджагъэхэр ашӏэщтба? Бзэджэшӏитӏу Исус игъусэхэу къащхэм атыраӏулӏэнэу дащыгъэх. Шъхьэпкъ зыфаӏорэ чӏыпӏэм зынэсхэм, ащ дэжьым Исус къащым щытыраӏулӏагъ. Бзэджэшӏитӏур, зыр иджабгъукӏэ, адрэр исэмэгубгъукӏэ, Исус игъусэхэу къащхэм атыраӏулӏагъэх. Сэ Сят, къафэгъэгъу, къыӏуагъ Исус, мы цӏыфхэм ашӏэрэр къагурыӏорэп. Дзэлӏхэми пхъэдз ашӏызэ, Исус ищыгъынхэр зэфагощыгъэх, цӏыфхэу ащ дэжьым щытхэр хъурэм еплъыщтыгъэх. Тхьэмэтэ Хэсэшхом щыщ тхьаматэхэри Исус кӏэнакӏэхэу къаӏуагъ. Нэмыкӏ цӏыфхэр мыкӏодхэу къыгъэнэжьыгъэх, Тхьэм къыхихыгъэ Христос ежьыр армэ, мыкӏодэу зыкъерэгъэнэжь. Дзэлӏхэри Исус кӏэнакӏэхэу къыбгъодахьэхи, сэнэпс шӏоӏугъэ къыфащэйзэ къыраӏуагъ, О джуртхэм уряпачъыхьмэ, умыкӏодэу зыкъэгъэнэжь. Зы пхъэбгъу горэм урымыбзэкӏи, латинабзэкӏи, джуртыбзэкӏи тетхагъэхэу Исус ышъхьагъэкӏэ къащым тыраӏулӏагъэу щытыгъ, Джуртхэм япачъыхьэр мары. Бзэджашӏэхэу ащ дэжьым тыраӏулӏагъэхэм ащыщэу зыр Исус къехъони къыӏуагъ, Орба Христосыр? Ори тэри тымыкӏодэу тыкъэгъэнэжь. Ау адрэр ащ егыеу къыӏуагъ, Тхьэм ущыщынэрэба? Хьыкумэу мы лӏым тырашӏыхьагъэр ори къыптырашӏыхьагъэба? Зэфагъэкӏэ тэ тагъэпщынэжьы, сыда пӏомэ бзэджагъэу тшӏагъэхэм яфэшъуашэ тагъэгъотыжьы. Ау мы лӏым мыхъун зи ышӏагъэп. Етӏанэ къыӏуагъ, Исус, уитетыгъошхо къызыскӏэ, угу сыкъэгъэкӏыжь. Шъыпкъэр осэӏо, непэ джэнэтым ущысигъусэщт, ыӏуи Исус ащ риӏожьыгъ. Исус зэрэлӏагъэр. Щэджагъо хъугъагъэ, а хэгъэгуми тэдыкӏи шӏункӏ къыщыхъугъ, сыхьатыр щым нэс, сыда пӏомэ тыгъэр ушӏункӏыгъэти ары. Тхьэм иунэшхо ипэӏухъо тӏо къызэготхъыгъ. Сят, спсэ о къыпӏэкӏэсэлъхьэ! Мэкъэшхокӏэ къыӏуагъ Исус, а гущыӏэхэр къызеӏохэ ужым ыпсэ ытыгъ. Дзэлӏхэм япащэ хъугъэр зелъэгъум, Тхьэм щытхъу фишӏи къыӏуагъ, Шъыпкъэ дэдэу мы лӏыр шъыпкъагъэ зиӏэ лӏэу щытыгъ. А зэкӏэри зэрагъэлъэгъунэу къэзэрэугъоигъэ цӏыф купышхо пстэуми хъугъэр залъэгъум ыуж, абгъэгухэм яожьхэзэ, яунэхэм кӏожьыгъэх. Исус иныбджэгъу пстэури, бзылъфыгъэхэу ежьым игъусэхэу Галилей къикӏыгъагъэхэри ахэмэ ахэтхэу, чыжьэкӏэ уцугъэхэу мы хъугъэ-шӏагъэхэм яплъыщтыгъэх. Исус ихьадэ къэунэм зэрэчӏалъхьажьыгъэр. Юсыф зыцӏэу лӏы горэ Тхьэмэтэ Хэсэшхом итхьаматэхэм ащыщыгъ. Ар шъыпкъагъэ зиӏэ лӏы дэгъоу щытыгъ. Тхьэмэтэ Хэсэшхом итхьаматэхэм ашӏэнэу аухэсыгъагъэр адиштэгъагъэп. А Юсыф Иудей хэкум щыщ Аримафей зыцӏэ къуаджэм щыщыгъ. Тхьэм и Тетыгъошхо къэсыным паплъэу щытыгъ. Ар пщэу Пилат дэжь кӏуи, Исус ихьадэ кӏэлъэӏугъ. Етӏанэ хьадэр къащым къыпихыжьи, чэфын рищэкӏи, ӏошъхьэ цакӏэу а къутагъэм къыхашӏыкӏыгъэ къэунэу ыпэкӏэ цӏыф зи зычӏамылъхьажьыгъэм чӏилъхьажьыгъ. А мафэр бэрэскэшхо мафэу щытыгъ, шэмбэт мафэри къэблэгъагъ. Бзылъфыгъэхэу Исус игъусэхэу Галилей къикӏыгъагъэхэр Юсыф игъусэхэу кӏохи, къэунэри Юсыф хьадэр къэунэм зэрэчӏилъхьажьыгъэри алъэгъугъ. Етӏанэ унэм къызагъэзэжьым, мэӏэшӏу зыпихырэ щыфэн дагъэхэмрэ осэшхо зиӏэ дагъэхэмрэ агъэхьазырыгъэх. Хабзэм тетэу етӏанэ шэмбэт мафэм загъэпсэфыгъ. Ятӏокӏырэ плӏэнэрэшъхь. Исус лӏагъэхэм къызэрахэтэджыкӏыжьыгъэр. Тхьамафэм иапэрэ мафэм нэф къызэшъым, бзылъфыгъэхэм осэшхо зиӏэхэу мэӏэшӏу зыпихырэ щыфэн дагъэхэу агъэхьазырыгъэхэр зыдахьыхи къэунэм кӏуагъэх, нэмыкӏ зыгорэхэри ягъусэхэу. Зынэсхэм, мыжъошхор къэунэм ичӏэхьапӏэ ӏугъэукӏорэикӏыгъэу къагъотыгъ. Ау Ау къэунэм зычӏахьэхэм, Зиусхьанэу Исус ихьадэ чӏагъотэжьыгъэп. Ар зыфахьын амышӏэу щытхэзэ зэплъэхэм, щыгъын фыжьыбзэкӏэ фэпагъэхэу лӏитӏу амышӏахэу апашъхьэ къиуцуагъэх. Бзылъфыгъэхэр къэщтагъэхэу ашъхьэхэр чӏыгум зырагъэзыхым, а лӏитӏумэ къараӏуагъ. Лӏагъэхэм адэжь псаум сыд пае шъущылъыхъура? Ар мыщ дэжьым щыӏэжьэп, лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьыгъ. Ар Галилей хэкум щыӏэзэ мырэущтэу къызэрэшъуиӏогъагъэр шъугу къэжъугъэкӏыжь. Цӏыф Лъэпкъым Ыкъо псэкӏод зышӏэрэ цӏыфхэм аӏэкӏэхьан фаеу щыт, къащыми раӏулӏынышъ, ящэнэрэ мафэм лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьын фаеу щыт. Ар къызаӏом, Исус игущыӏэхэр агу къэкӏыжьыгъэх. Бзылъфыгъэхэр къэунэм къычӏэкӏыжьыхи, Исус игъогу рыкӏорэ нэбгырэ пшӏыкӏузымрэ адрэ ягъусэгъэ пстэумрэ а зэкӏэри араӏотэжьыгъ. Апостолхэм ар языӏотагъэхэр мы бзылъфыгъэхэр арыгъэх. Магдалэ къуаджэм щыщ Мерэми, Иуани, Якъубэ янэ Мерэми, адрэ бзылъфыгъэхэу ахэмэ ягъусагъэхэри. Ау бзылъфыгъэхэм къаӏуагъэхэм зи къарымыкӏэу апостолхэм къащыхъугъ, ашӏошъи хъугъэп. Ау Петрэ тэджи къэунэм чъагъэ. Зыриуфэхи къэунэм зычӏэплъэм, чэфынхэм анэмыкӏ зи ылъэгъугъэп. Хъугъэр ыгъэшӏагъоу иунэ ыгъэзэжьыгъ. Еммаус къуаджэм кӏорэ гъогур. А мэфэ дэдэм Исус игъогу рыкӏохэрэм ащыщхэу нэбгыритӏу километрэ пшӏыкӏузкӏэ Ерусалим пэчыжьэу щыт Еммаус зыцӏэ къуаджэм кӏощтыгъэх. Кӏохэзэ, хъугъэ-шӏэгъэ пстэуми рыгущыӏэщтыгъэх. Зыдэгущыӏэхэу зэупчӏыжьхэу кӏохэзэ, ежь Исус абгъэдахьи, ягъусэу кӏуагъэ. Ау ахэмэ анэхэм къащипхъуи, зэрэ-Исусыр ашӏэжьыгъэп. Гъогум шъутетэу сыда шъузэрыгущыӏэхэрэр, сыд пае шъунэшхъэира? ариӏуагъ Исус. Мы мафэхэм Ерусалим къыщыхъугъэ ӏофхэр ащ дэсхэм ащыщэу зымышӏэрэ закъор орыщтын, ыӏуи, ахэмэ ащыщэу Клеопэ зыцӏэм Исус къыриӏожьыгъ. Сыд ӏофха? яупчӏыгъ Исус. Назарет щыщ Исус къехъулӏагъэр ары, къыраӏуагъ ахэмэ. Ар Тхьэмрэ цӏыф пстэумрэ адэжькӏэ игущыӏэхэмкӏи, ӏофэу ышӏагъэхэмкӏи лъэкӏыныгъэшхо зиӏэ пегъымбарэу щытыгъ. Дин пэщэшхохэмрэ Тхьэмэтэ Хэсэшхом итхьаматэхэмрэ Пилат укӏ тырарагъэлъхьаным пае Пилат ар ӏэкӏагъахьи, къащым тырарагъэӏулӏагъ. Израил лъэпкъым шъхьафитыныгъэ къезытыщтыр ежьыр арэу тэ тыщыгугъыщтыгъ. Ащ нэмыкӏэу, а зэпстэури зыхъугъэр непэ мэфищ мэхъу, тибзылъфыгъэхэм ащыщхэу зэгорэхэми къэбар гъэшӏэгъон къытфаӏотагъ. Ахэр пчэдыжьым жьэу къэунэм кӏуагъэх, ау Исус ихьадэ къагъотыжьыгъэп. Къызагъэзэжьым, мэлэӏичитӏу къафэлъагъуи, Исус псаоу ахэмэ къараӏуагъэу къаӏотэжьыгъ. Тэ тщыщ зэгорэхэр етӏанэ къэунэм кӏохи, бзылъфыгъэхэм зэраӏуагъэм тетэу пстэури къагъотыгъ, ау Исус ышъхьэкӏэ алъэгъугъэп. Сыдэу къыжъугурыӏогъуае, пегъэмбархэм аӏогъэ пстэури шъушӏошъ хъунэу сыдэу къин къышъуфэхъурэ, ариӏуагъ Исус ахэмэ. Христос ищытхъушхо иӏэ хъуным нэсыфэ мы къиныгъэхэр ыщэчынхэ фэягъэба? Етӏанэ Исус пегъымбар Мусэмрэ адрэ пегъымбар пстэумрэ къащегъэжьагъэу Тхьэм игущыӏэ тхыгъэ пстэуми ежьым ехьылӏагъэу арытхэр зэхаригъэшӏыкӏыгъэх. Къуаджэу зыдэкӏощтыгъэхэм игъунэгъу зэхъухэм Исус къэмыуцоу блэкӏырэм фэдагъ. Ау ахэм ар амыгъакӏоу къагъэуцуи къыраӏуагъ. Мафэр хэкӏотагъ, пчыхьашъхьи мэхъу пэт, арышъ, тигъусэу къанэ. Ар къызаӏом Исус адишти, адэжь къэнагъ. Етӏанэ Исус ахэмэ ягъусэу шхэнэу ӏанэм зыпэтӏысхьэм, хьалыгъур къыштагъ, Тхьэм щытхъу фишӏи, зэгуичи аритыгъ. Джащыгъум анэхэр къэплъэжьхи, зэрэИсусыр къашӏэжьыгъ, къызашӏэжьым Исус кӏодыжьи, анэхэмкӏэ алъэгъужьыгъэп. Гъогум тызытетым Исус къыдэгущыӏэу Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арытхэр къыдгуригъаӏо зэхъум, игущыӏэхэмкӏэ тызэригъэгушӏуагъэм пае Тыгухэр машӏом фэдэу къызэкӏигъанэщтыгъэба? зэраӏожьыгъ ахэмэ. Ардэдэм ахэр къэтэджыжьыхи, Ерусалим агъэзэжьыгъ, апостол пшӏыкӏузымрэ адрэ ягъусэхэмрэ зэрэугъоигъэхэу къагъотыгъэх. Зиусхьаныр шъыпкъэ дэдэу лӏагъэхэм къахэтэджыкӏыжьыгъ, Симони зыкъыригъэлъэгъугъ, аӏуагъ апостолхэм. Ежьхэм гъогум къыщяхъулӏагъэри Исус хьалыгъур зызэгуечым къызэрашӏэжьыгъэри къаӏотэжьыгъ.